Radio Pluriel, votre fenêtre sur le monde. Patrimoine et tradition, tous les vendredis soirs de 22h à 2h, rien que pour vous. Azul, nṣuf yes-wen, Tigemmi d wansayen, neɣ Patrimoine et Tradition, ad awen-tini azul, azul d aḥmayan, ar yal amenẓaw, ar yal taddart, tamdint, anda yella uqbayli, ad t-nesseḥḍer akken i s-iqqar Meɛṭub, paix à son âme, fell-as yeɛfu Rebbi, kunwi, kunemti di yal tama deg uxxam, neɣ di ṭumubil, neɣ di Fransa, di Kanada, di tmurt, azul d izumal, i yiḍ-agi, ad yiɣzif. Am akken tennaɣem tannumi, ad d-yili uskasi, un débat, ɣef temsalt-agi-nni, meḥsub afran iman n tmurt iqbayliyen, neɣ le mouvement pour l'autodétermination de la Kabylie, akked uselway-ines Mass Buɛziz Ayt Cbib, ad yilin srid yid-neɣ, ad d-yerr ɣef iseqsiyen-nwen, ma tebɣam ad d-tessiwlem, bien sûr, ad d-tekkim deg uskasi, acu kan, les questions bêtes, agad ur nessin ara meḥsub, xaṭer des fois on a des gens, c'est vraiment lourd, quoi. Il faut tirer cette Kabylie vers le haut avec des questions, tinɛal, les insultes, ça, c'est, on peut pas accepter ça, surtout quand il s'agit d'un artiste. Donc, je dis tout de suite à certaines personnes, c'est même pas la peine. Et bien sûr, les téléphones masqués, cachés, on répond pas. Voilà, donc Mass Bouaziz, dans 5 minutes, il sera avec nous. Il y aura également notre chroniqueuse, Fadila, c'est Toulouse. Elle fera partie donc de ce débat. Et bien sûr, je vous invite toutes et tous avec une totale liberté. Totale liberté. S tin n tlelli, yal win yebɣan ad d-yefk tuttra, une question, mreḥba. Voilà, tout simplement, des questions bêtes, non. Voilà, et voilà, donc, sin akin, dans la deuxième partie, il sera en direct avec nous de Paris, Boussad Touazi, un génie, très belle voix, un artiste à écouter avec modération, on vous le conseille, hein. Donc, découverte Radio Pluriel dans l'émission de Kamal, que je salue. Et Boussad, il revient encore une fois sur nos ondes, mais avec beaucoup plus de temps. On va essayer de le connaître, de connaître son village, son milieu, ses textes, et puis il fait partie de ce Hit Parade Radio Pluriel 2014. Concernant justement le Hit Parade, il y a de la nouveauté, vous venez d'écouter deux belles chansons. C'est un total régal de Chérif Hamani 2014. L'exclusivité pour vous, mes amis. Bien sûr, Radio Pluriel. Vous aurez l'occasion également de les écouter dimanche avec mon collègue Kamel. En tous les cas, c'est un total régal. Chérif Hamani, on vient d'écouter donc deux belles chansons. Et mazal aṭas n tezlatin. Et donc, Chérif Hamani, Ikcem-d à le Hit Parade 2014. Dommage pour Massa Bouchafa. Elle nous quitte, Sina Tanemmirt-is, il a essayé de résister, mais bon, c'est pas évident. Donc voilà, le nouveau entrant, c'est Cherif Hamani. Donc il fait partie de ce Hit Parade. Donc il y aura ce débat. Donc forcément, on va pas parler du Hit Parade, mais vous pouvez voter sur la toile, sur notre page Facebook, les émissions kabyles de Radio Pluriel, 04 78 21 05 95, i tikkelt nniḍen azul anṣuf yis-wen. Am wakken i d awen-ṛeggmeɣ, yal tikkelt mi ara d-yili umalsan neɣ l'actualité, ad nessiwel ar tmurt. Il est là, Mass Bouaziz Ayt Cebib, ad as-iniɣ azul. Azul a Muḥend, azul i Faḍila, azul i tid d wid i la d-isellen akka imir-a. Amek tellam? Nekkni s Leqbayel, mi ara d-nsers f yiwen, neqqar-as amek tellam, ma ur ken-yuɣ wara. Ddeqs-nneɣ, meskud tella tezmert ara yennaɣen, ad d-iniɣ ur d aɣ-yuɣ wara. D ayen yessefraḥen, ad k-iniɣ tanemmirt i tikkelt nniḍen imi tqebleḍ tinubga-nneɣ ar umaṭṭaf n Pluriel. Tanemmirt daɣen i wagad ara d-issiwlen neɣ ara d-ikkin deg uskasi, ad ak-d-ssutren tittriwin ɣef wayen i d-icudden ɣef franiman n tmurt n Iqbayliyen, neɣ le mouvement pour l'autodétermination. Axaṭer tikwal agdud yettaɛraḍ ad ifhem kra n temsal. Ihi ilaq ad nessexdem ttawilat-agi usiweḍ neɣ n taywalt, la radio neɣ la télé, ilaq ad ten-nessexdem ilmend Iqbayliyen i wakken ad fehmen kra n temsal. Yak akka. Tanemmirt imi ɣ-tefkam awal di tegnit anda taɣamsa tazzayrit neɣ la presse algérienne, d rradyuwat, d tilivizyuwat neɣ d iɣmisen d iǧernanen ur aɣ-d-ttɛeddan ara, ur d-ttawin ara awal-nneɣ, mi ara d-mmeslayen fell-aneɣ, ḥaca ma kan s rregmat. Aqbel ad nebdu tadiwennit, bɣiɣ ad rreɣ tajmilt tameqqrant i yiwen gar yitran i d-turew tmurt n Leqbayel, wagi d Meṣṭafa At Baca, Meṣṭafa Baca. Ass n 8 ɣuct iɛeddan, wwḍen fell-as 20 iseggasen deg mi ɣ-yeǧǧa. D acu kan, am akken qqaren, win yettruẓun asalu ur yettmettat ara. Meṣṭafa yedder deg umezruy-nneɣ, yedder deg wulawen-nneɣ, akka ara yidir i lebda, ad yeqqim i tsuta ttidiren amdan. Ma tsurfeḍ-iyi, ad gezmeɣ asiwel-agi-inek, ad k-d-ɛawdeɣ, axaṭer y a des larcins, muqel kan tilifun-inek, s'il est bien branché. Donc je coupe, je te rappelle. Ma ulac uɣilif. Parce qu'on a des larcins qui nous reviennent, c'est vraiment désagréable. Donc essaye de bien brancher. Ẓriɣ tilifun n tmurt n Lezzayer d tawaɣit. Donc on te rappelle dans quelques secondes kan, d'accord ? Essaye de voir un peu les branchements. Merci mon ami. Également en direct de Toulouse, Fadila, azul. Azul a Dda Muḥend, azul akk imsefliden anda ma llan, azul i Mass Bouaziz, azul fell-ak d aḥmayan. Tanemmirt-ik a Dda Muḥend mi ɣ-d-tesɛeddaḍ tizlin-agi tijdidin. Ah, c'est un régal, hein. C'est un total régal. Hein ? D afeddax a Dda Muḥend, d ayen igerrzen. D afeddax neɣ d qaqa neɣ akken i m-ihwa semmi, hein ? Akken i wen-ihwa semmit-as. Azul akk ad d-iniɣ a Dda Muḥend i yimsefliden akk i yellan dagi s tuget, dagi niɣ di Fransa, neɣ di tmurt n Leqbayel, neɣ di Lezzayer s umata. Daɣen, bla ma nettu imeddukal-nneɣ di Kanada, ad sen-iniɣ azul d aḥmayan fell-awen, nehdi-yasen akk tuɣac-agi Crif Ḥamani. Uqbel ad nsel i tezlit nniḍen n Crif, si leɛḍil ad nuɣal ad nwali Mass Bouaziz, ahat ad icedd lexyuḍ-nni akken ilaq. Je te propose une autre chanson, ma tebɣiḍ. Si leɛḍil, toujours Crif Ḥamani, 2014, ma nniɣ-am d afeddex, d afeddex, hein. Gerrzet akk a Dda Muḥend, d ayen lɛali i yexdem. Allez, on écoute une deuxième, une troisième même. Voilà, une troisième. Muqel kan amek i tbeddel, ad k-iffeɣ ad yezdi leɛqel, inut di dderz ay nuzzel, ziɣ akka ara d-nekri. Wid ukud i d-neddukel, wa yemmut wayeḍ isuhel, kfan wid-nni nḥemmel, rewten-d fḍa yiẓri. Kfan wid-nni nḥemmel, rewten-d fḍa yiẓri. Ma nessis ayen iɛeddan, amek akken akk i d-nekker, i d-nɛedda deg mut. Surfet-iyi kan, ẓriɣ belli xilla ara izeɛfen tura, ma deg zma tizlit-agi d tabiḥant, meɛna surfet-iyi. Donc, priorité au direct, ad nuɣal arma d tamurt n Leqbayel, Buɛziz Ɣuazul. Azul i tikkelt nniḍen, azul i wid i la d-isellen. Ah, tikkelt-agi tesmareḍ-as zzit i tilifun-nni, il est bien. Azul a Mass Buɛziz. Azul a Faḍila. Azul fell-ak. Igerrez ṣṣut-agi-inek tikkelt-agi, igerrez. D ṣṣut n tilifun i igerrzen, neɣ d ṣṣut-iw nekk s timmad-iw? I sin yid-sen. Ah, gerrzen i sin, ah. Ad ken-iɛuzz Rebbi. Mass Buɛziz, uqbel ad nebdu askasi, tudreḍ-d yiwen umeddakel, ad t-iṛḥem Ṛebbi, j'ai eu la chance, l'honneur de l'écouter, de rester à ses côtés di Lezzayer Tamanaɣt, à la fac centrale. Cfiɣ même la veste-nni à carreaux yettlusu, ad t-iṛḥem Ṛebbi. Il a été formé dans des partis de gauche n dagi n l'Europe. C'est quelqu'un qui a donné sa vie i tugdut, umennuɣ amegday, un combat démocratique, wagi d Mustapha Bacha, fell-as yeɛfu Rebbi. Moi, je n'appartiens à aucun parti politique, a Mass Bouaziz, ni le RCD, ni le FFS, ni les mouvements. Mais, ad k-t-id-iniɣ srid, devant des milliers de gens peut-être qui nous écoutent, j'aime beaucoup ce que tu fais, j'aime ton travail. Tu es quelqu'un de très, tesɛiḍ la conviction d tameqqrant, tḥemmleḍ ayen txeddmeḍ, et tu es quelqu'un de très sage. De très sage parce que j'ai discuté avec toi il y a une semaine, et en même temps j'ai discuté avec Lounis, un autre mythe, un autre sage. Et je trouve en toi un militant sincère qui aime ce qu'il fait, et tu me fais justement rappeler ce Mustapha Bacha, fell-as yeɛfu Rebbi, et j'aime beaucoup les gens qui aiment ce qu'ils font, et toi, t'en fais partie. Je te le dis, c'est sincère ce que je te dis, et je te le dis en live comme ça. Voilà. Tanemmirt tameqqrant, ad k-iɛuzz Rebbi, d iseɣ d ameqqran, imi i d iyi-d-tcubaḍ ɣer Mustapha Bacha, ula d nekkini si zik n zik ttawiɣ-t akka d amedya, yella wayen i d iyi-yesduklen yid-s akka deg umennuɣ, ttwaliɣ deg-s yiwen wergaz yettnadin ad d-yawi kra i umennuɣ, ur yettnadi ara ad d-iban. Ula di tikliwin, di les manifestations, ur tettwaliḍ ara la yettazzal deffir tilivizyuwat neɣ atan ɣer zdat. Ɣas akken d yiwen gar imasayen imḍebbren imeqqranen deg ukabar i yella imiren, le RCD, ad t-id-tafeḍ d netta la yessuddusen, la yetturganizin, am akkenni d yiwen umeɣnas yellan akkagi kan ukessar di la base. Dɣa ttsellimeɣ aṭas ɣef baba-s Dda Muḥend, Karim, gma-s, atmaten-is. Ssawḍeɣ azul d ameqqran i twacult-is, ssneɣ-t mliḥ, d imeddukal nekkni yid-sen. C'est un grand monsieur. Mass Bouaziz, ma tebɣiḍ ad nebdu askasi-agi s yiwet n tuttra, ssarameɣ d akken aṭas isawalen ad d-yilin, wigad yebɣan ad d-siwlen, 04 78 21 05 95. On va essayer de prendre des appels dans la mesure de nos possibilités, bien sûr. Nekk bɣiɣ ad nebdu askasi-agi neɣ ce débat ɣef umezruy n tmurt n Leqbayel, ladɣa deg wayen yeɛnan tuddsa-ines, neɣ, yeɛni, tasertit-nsen zik, uqbel ad d-ikcem umnekcam n tmurt n Fransa, imi aṭas n imusnawen lawan-nni iseggasen n 60, d Nader Karl Marx, aṭas n wid yuran ɣef, meḥsub, tuddar n tmurt n Leqbayel, yal ta s tugdut-ines. Meḥsub yal taddart était autonome, une Kabylie autonome à l'époque. Elle a survécu, elle était bien organisée. Et pourquoi ce modèle de société qui a été conseillé et Karl Marx par son conseiller à l'époque, on peut pas le reprendre aujourd'hui ? Tamezwarut, ma yella nsekked s amezruy, ad naf dakken aṭas n wazalen, les valeurs, i nettiɣil deg wayen i d-newwi ansi nniḍen, di tidet, dagi i d-mɣin, dagi i d-frurxen, dagi i d-gman. Ayagi, mačči d nekk i t-id-yennan, d imusnawen imeqqranen, gar-asen Karl Marx, yella Ernest Renan, oui, yella Pierre Bourdieu, yella, oui, Émile Durkheim, yella de Tocqueville, d wiyaḍ i yeddmen tugdut n tmurt n Leqbayel, la démocratie kabyle, d amedya. Qqaren-ak belli di tegnit anda nettnadi ad d-naf d acu n ubrid swayes i ilaq timettiyin, les sociétés, ad seddunt timsal-nsen, nufa belli tugdut-agi d tin yeddren deg idurar n tmurt n Leqbayel d leqrun ɣer deffir. D acu kan, imi deg useggas 1857 neɣli i tikkelt tamezwarut ddaw uḍar aberrani, tugdut-nni i yellan ar ɣur-neɣ tewwet Fransa s wayen akk yellan gar ifassen-is i wakken ad tt-terreẓ. Wamma zik, akken t-yecna gma-tneɣ Ferḥat, yenna-yak tebna ɣef lsas n tlelli, yal taddart weḥd-s tagduda. Fransa, i wakken ad aɣ-terreẓ deg uzagur, d taddart i terẓa. Terẓa tajmaɛt, terẓa tuddsa-nni, terẓa ansayen-nneɣ, leɛwayed-nneɣ. Asmi teffeɣ Fransa, tekcem-d Lezzayer, Lezzayer taɛrabt tasnislemt, d abrid i teǧǧa Fransa, daɣ i tkemmel. Nufa-d iman-nneɣ, nerẓa azaglu, nerra wayeḍ. Ass-agi nettwali belli nekkni s wigad yettidiren ddaw uzaglu, am akken nettwasteɛmer, am wigad akk yettwasteɛmren di ddunit, nḥeqqer iman-nneɣ. Nettiɣil belli ifen-aɣ akk wiyaḍ, nekkni ulac d acu i nesɛa n wayen yesɛan azal. Awal s wayeḍ, ad ak-yini uqbayli, asmi tɛedda tɣerma, la civilisation, nekkni tezgel-aɣ. Ɣef wayagi, i wakken-nni ad d-neffeɣ ɣer tafat, qqaren-t-id at zik, aḍar iteddu s aẓar. Ma yella i yella, neǧǧa deg wansayen, di leɛwayed-nneɣ, neǧǧa idles-nneɣ, neǧǧa tuddsa-nni i ɣ-d-ǧǧan imezwura, ur nezmir ara ad d-neffeɣ ɣer tafat. Ɣef wayagi, nekkni nessawal i teqbayliyin d yeqbayliyen i wakken ad rren tamuɣli s amezruy-nneɣ, ɣer yidles-nneɣ, ssin ara d-nagem tifrat, i wakken ad nessiweḍ ad nesbedd awanek aqbayli, un État kabyle ara ɣ-iḥerzen, u yerna awanek aqbayli nebɣa ad t-nebnu ɣer zdat, d win ara d-yagmen tikli-ines, d win ara d-yagmen imenzayen, les principes-ines, seg wayen i d aɣ-d-ǧǧan imezwura-nneɣ, ɣas ulamma ad nwet ad as-nefk udem atrar ɣer zdat. Mass Bouaziz, yecbeḥ wayen i d-tudreḍ, ama d taɣerma, ama d udem atrar, ama d ayen yeɛnan imegdayen, tugdut, ula d talayt, la laïcité, meḥsub, ma ad ak-tini yemma-k zik, ad ak-tawi d inebgi s ixxamen n medden, teqqar, ad tt-iḍekker Rebbi s lxir temɣart n yemma, ula d setti, mi ara nruḥ akka ad nerzef zik, ad ak-tini, qqim kan a mmi tranquille. Ay akken llan medden ad nili, c'est-à-dire, il y a cette laïcité chez nous si zik, et quand tu parles de wayen yeɛnan amnekcam, je vais faire un parallèle. J'espère que les Kabyles qui nous écoutent, neɣ agad yellan di yal tama, ils vont faire ce parallèle. C'est très important. Fransa teǧǧa yiwet n tsertit di tmurt, terfed-itt, refden-tt imesɛarben, refden-tt inselmen. D tasertit n Fransa i refden. C'est-à-dire, ad ssalin, ad smerkin agdud d wayeḍ, c'est-à-dire monter les uns sur les autres pour mieux régner. Et aujourd'hui, cette technique, elle fonctionne super bien parce que Tizi Ouzou, Tubiret, Bgayet, anda yella učamar atan din, anda yella uqendur atan din, le rapt atan din, les décharges publiques, la Kabylie tuɣal c'est une poubelle, je pèse mes mots, hein. Et tout ça, c'est pour mieux régner. Et si on fait le parallèle avec ce qui se passe di Tɣerdayt, imeddukal-nneɣ imẓabiyen imaziɣen, wwin-asen agdud ajdid, ssulin-ten fell-asen, ils sont en train de les faire massacrer. Tout simplement, ils ont construit une ville nouvelle, ils ont leur économie, ils ont leur organisation, ils ont un modèle de société. Imi ffɣen afus udabu n tmurt n Lezzayer, ixleq-asen-d un autre peuple, agdud nniḍen dihin, am win i ɣ-d-ceggɛen ar Tizi Wezzu, résultat des courses, des centaines et des centaines de morts. Est-ce qu'aujourd'hui, keččini, en tant que président de ce mouvement pour l'autodétermination, je sais que tu sillonnes toute la Kabylie de bout en bout, et même en dehors de la Kabylie, est-ce qu'on arrive à faire ce parallèle déjà ? Ass-agi, Iqbayliyen d Teqbayliyin rran-d di lbal-nsen belli adabu azzayri d win yekkaten ad yesfeḍ isem-nsen, ad asen-ibeddel udem. Ẓran belli ma yella yella ur d-tenniḍ ara nekk d aɛrab ineslem, adabu azzayri ad iwet amek ara k-yerreẓ. Ma yella yella si 62 ar ass-a n wussan d imenɣi nekni yid-s, ssebba ad tuɣal ɣer wakken tamurt n Leqbayel teffeɣ-as afus. Tamurt n Leqbayel tezga d amesmar di tgecrirt-is. D imi yekkat s wayen akk yellan gar ifassen-is akken mačči kan ad tt-yerreẓ. Ass-agi aḥemmel aqbayli, ma d akini uqbayli, nekkini mačči d aqbayli. Mi ara d-tiniḍ nekk d aqbayli, imiren ad d-yekker, ad k-yessimes, ad k-yerreẓ, ad k-yeḥbes, tikwal ad k-ineɣ. Neɣ mačči d tikkelt neɣ d snat i d aɣ-nɣan. Ayagi yewweḍ ula ɣer Tɣerdayt, ɣer Ɣerdaya. D acu nwala dinna? Nwala dinna d akken imekken-d agad i ǧǧan ihilaliyen, iceɛnbiyen, imekken-iten-id i wakken ad nɣen imẓabiyen u yeṭṭef-asen afus. Meḥsub ɣer medden, mačči d nekkini i la ten-yekkaten, d wiyaḍ. Lameɛna nwala yakk belli ibulisiyen d ijadarmiyen dinna teddun akked iceɛnbiyen-agi wakken ad wten imẓabiyen. Ayagi d acu d-yezzakan? Yezzakan-d belli awanek azzayri, l'État algérien, d awanek aɛrab. D awanek ur nqebbel ara ad yili weɣref, un peuple, ara d-yinin nekkini d nekkini, ara d-yinin nekk mačči d aɛrab, ara d-yinin nekk d amẓabi neɣ nekk d aqbayli. Ur iqebbel ara ad d-ilal ɣer zdat Lezzayer ara yilin d tazzayrit. Ɣef wayagi, kra n win ara d-yekkren ad d-yini d akken nekkini d amaziɣ, ad iwet amek ara t-yerreẓ. Wayagi, neqqar-it i Yiqbayliyen d Teqbayliyin, fehmen-t, ẓran belli ḥala nnger i izemren ad d-yas seg udabu-agi kan amesbaṭli. Nwala d akken mačči kan yesmerkay gar wa akked wayeḍ i wakken ad ibedd. Nwala d akken yewwi-d tasertit-nni n Fransa, yekkat amek ad aɣ-ibeddel ula d laṣel, ad aɣ-ibeddel tameslayt. Yiwet s lakulat, s iɣerbazen, yiwet s tilivizyuwat d rradyuwat, yiwet s leǧwameɛ, yuɣal yekkat daɣen ula s wayen umi neqqar tamhersa n imezdaɣ, une colonisation de peuplement. Ttawin-d iberraniyen, imseɛraben ɣer dagini, ad sen-fken tinezduɣin, i wakken-nni ad frurxen, ad d-yaweḍ wass anda ara d-naf iman-nneɣ d tidersi, une minorité. D ass-agi nesḥissif aṭas, imi ara nleḥḥu di temdinin timeqqranin yecban Tizi Uzzu neɣ Bgayet, tikwal, mi ara tedduḍ tameddit, mi ara kken imesdurar ad uɣalen akk ɣer yixxamen-nsen, ur tettamneḍ ara di tmurt n Leqbayel ay telliḍ. Yerna d ajeǧǧiḍ. Ɣas ad ilin drus yid-sen Waɛraben-agi d-yettasen ɣer dagi, llan Yeqbayliyen i ten-yettɛanaden, iɣilen mi ara refden taɛrabt, yella wanda wwḍen-d. Wagi muqal le complexe du colonisé. Mi ara issinen tameslayt, wala i ten-yettwasteɛmren, c'est leur technique. C'est leur technique, ça. Justement, c'est, tiɣin rnan di leqder d wazal. D ayagi neqqar-asen i Yiqbayliyen d Teqbayliyin belli ur tezmirem ara ad tezdim lqedd, ur tezmirem ara ad tilim d kunwi, ma yella yella teqqimem ddaw uzaglu n win yekkaten ad ken-yessenger. Tifrat d acu-tt? Tifrat, ilaq yal Aqbayli, anda ma yella, ad yezmeḍ agus, ad ikker, ad ibedd ɣef yiman-is, ɣas ma yella yella d anemgarad di tmuɣli, yesdukkel-aɣ nnif aqbayli. Yal yiwen anda yella, ad yeḥrez nnif-is, ad yeḥrez tameslayt-is, ad yerr akkin kra yellan d lhemm la d-ikeččmen ɣer tmurt n Leqbayel. Wis sin d afella, ma yella nebɣa tifrat timezgit, une solution définitive, d awanek aqbayli i ilaq ad t-nessebded. D akka i neqqar. Oui. Oui, Fadila, j'arrive à Fadila, 2 secondes, juste finir ma question. D akka i neqqar, wala i watmaten-nneɣ imẓabiyen d imaziɣen nniḍen, neqqar-asen meskud aql-aɣ ddaw uḍar n iduba-agi yellan di Tefrikt Ugafa, l'Afrique du Nord, yessefraken tiɛurruft timuslemt, ḥala nnger i d aɣ-yeggunin. Oui, gar wayen i bɣiɣ ad jebdeɣ awal. Mass Bouaziz, juste yiwen umedya kan, ahat ad fehmen imdanen. Ensuite, ad nuɣal à Fadila i tuttra-ines en direct de Toulouse. Ça fait pas longtemps. Nekkini fehmeɣ, mais quand je discute avec des gens, qqaren-iyi-d, non, nɛac depuis des siècles, ur nengir ara. Je leur dis, écoutez, Aɛraben ccɣel n Maras. Maras d abeɛɛuc, Maras a Fadila d abeɛɛuc i tmazirt, isett kra yellan d tagella, isett-itt kan s leɛqel. Mi ara yebdu tabaṭaṭat, meḥsub ad tt-isellek, ad tt-isellek. Donc, tineslemt-agi, meḥsub taremmaɣt i d-yusan deg disin akkin, mačči d tin i d-nufa ar imawlan-nneɣ. Tagi, tajdiṭ-agi ceggɛen-tt-id ɣef ddemma, juste pour dékabiliser cette région, cette Kabylie. Yewweḍ-d yiwen n lweqt anda ad d-tiniḍ nekk d aqbayli, la yaǧuz, c'est haram. Ça m'est arrivé, yenna-as yiwen, je suis kabyle, hein, yenna-k, pardon, yenna-k, mais d ineslem, quoi. Nniɣ-as, non, non, je suis kabyle. Yenna-k, d ineslem, c'est-à-dire, d aqbayli en plus. C'est-à-dire, aujourd'hui, ad d-tiniḍ nekk d aqbayli, am akken tusa-yasen-d lɛeb. Il faut justement se battre pour ce mot kabyle. Il faut se battre pour cette langue, pour cette culture, quitte à mourir, quitte à payer le prix qu'il faut, mais tout le monde, on doit se battre. Il y a personne qui vous interdit de faire votre prière. Il y a personne qui vous interdit d'accomplir votre liberté de culte. Mais taqbaylit, le mot kabyle ne partira jamais. Jamais. Voilà. Fadila, atan nusawaḍ ɣur-m. Tanemmirt a Dda Muḥend. A Mass Bouaziz, ma ulac aɣilif, mi d-thedreḍ ɣef la dernière politique i sxedmen udabu, mi d-skecmen kra n Yiɛraben ar tmurt n Leqbayel. Ur twalaḍ ara belli tmurt n Leqbayel, la minorité-agi d-ikecmen, ɛerḍen ad ilin d Iqbayliyen. Heddren tura, uɣalen heddren, d ṣṣeḥ, frurxen dinna ɣur-neɣ, mi uɣalen heddren taqbaylit, uɣalen xeddmen am Leqbayel, uɣalen, acu, tella, yella cwiṭ deg-sen i yeffɣen i ubrid. Mi kkin akken walaɣ aṭas deg-sen i yuɣalen d Iqbayliyen. Ma nezmer ad d-nini annect-agi ur yeḍra ara di Tɣerdayt, meḥsub nekkni ɣur-neɣ, widak i d-skecmen, nerra-ten d Iqbayliyen. Nekkini mačči d ayen i walaɣ deg unnar. Deg unnar, walaɣ belli d Iqbayliyen i la yettuɣalen d Aɛraben, i la ten-yettɛanaden. Mi ara nwali taddart-nni n Ẓraẓra, tama-ina n Yirǧen, d Aɛraben, uɣalen tneṣlen dinna, xedmen taddart, bnan din, yerna uɣalen sqiṭṭaɛen i Leqbayel, ad aɣ-kkaten deg wakal i d-nefruri, ayagi yezzakan-d belli ur la ttuɣalen ara d Iqbayliyen, usan-d i wakken ad aɣ-kksen tamurt, i wakken ad aɣ-rren am nutni. Usan-d ad aɣ-steɛmren. Yenna-yi-d yiwen, nekkni d tamurt n Ɛebban Remḍan i yesduklen akk Izzayriyen, i yesduklen tamurt, nniɣ-as ass-agi ur nettmuqul ara nesdukkel tamurt, ass-agi usan-d ad aɣ-kksen tamurt. Ɣef wayagi, nekk ur d-ufiɣ ara Aɛraben d-yusan ɣer Tizi Wezzu, lemden taqbaylit, ad yewwet 40 iseggasen, yerna ihedder taɛrabt, acuɣer? Netta mi ara d-yas, yettas-d, yettwali belli tamurt-agi d taɛrabt, D Iqbayliyen i ilaqen ad issinen taɛrabt, taɛrabt d tutlayt n Leqran, d Iqbayliyen daɣ i ilaq ad tt-issinen. Iqbayliyen ttwalin iman-nsen ttwasteɛmren, ḥeqren iman-nsen, iɣilen mi ara issinen taɛrabt-agi ad mmeslayen yes, wissen sani i wwḍen. Wagi qqaren-as le complexe du colonisé. Ɣef wayagi-nni, nekkni, mačči d wigad i yettagin imdanen, neɣ i iḥeqren imdanen, d acu mi ara d-yas yiwen ar ɣur-neɣ, ilaq d netta ara yilin am nekkni, d netta ara irefden tameslayt-nneɣ, ara irefden ansayen-nneɣ, mačči nekkni ara yuɣalen am netta. Akka, une question à Bouaziz, si Montbéliard, semmeḥ-iyi kan axaṭer yettraǧu. Yusef si Montbéliard, Faḍila, kemmini aql-akem ar ɣur-m i telliḍ, y a pas de souci. Yusef, azul. Azul fell-ak a Muḥend, azul fell-ak a Mass Bouaziz. Azul fell-ak a Yusef. Salam d ameqqran, aziz meɛzuzeḍ. Pour attaquer vraiment le problème, pour attaquer vraiment le problème d'arabisation en Kabylie, il y a un petit moyen, à mon avis, nekkini, hein. Pourquoi pas, pourquoi ne pas créer des scouts enfants typiquement kabyles ? Des scouts kabyles. Pour lutter contre l'arabisation. Des scouts. Mass Bouaziz, alors. Et des scouts typiquement kabyles pour apprendre la vraie tradition kabyle et le nîmes kabyle aussi, les impliquer dans des consciences, même des petits envers les vraies traditions. D'accord, Youssef. Il va essayer de te répondre. Tanemmirt-ik. Pour combattre le feu, ben, c'est pour combattre le feu, c'est pas le feu. D'accord. Tanemmirt a Yusef. Merci beaucoup. Typiquement tamaziɣt. Nekk yessnen Mass Bouaziz, ma. Ouais. Ah, Youssef, qqim à l'écoute parce qu'il y a beaucoup d'appels. Donc, yerbeḥ Mass Muḥend, yerbeḥ. Tanemmirt-ik, saḥit. Alors, Mass Bouaziz, tu peux répondre à Youssef. Alors, voilà, ce qu'on peut. Ass-agi kan, Iqbayliyen d Teqbayliyin ur ilaq ara ad ɣeflen, ur ilaq ara ad qqaren, d leqrun ayagi ur nengir ara, ulac ad nenger i la d-iteddun. Nwala dakken seg useggas ɣer wayeḍ, taqbaylit tettaǧǧa ilsawen. Aṭas i yebran i teqbaylit, refden tutlayin nniḍen. Taɛrabt, tafransist, yuɣal-aɣ am akken d zzux mi ara tmeslayeḍ s tmeslayt taberranit. Ass-agi, il y a pas que ça, Bouaziz, il y a pas que ça. Le rapt, tukerḍa n yimdanen en Kabylie, tuẓuft, la prostitution, les décharges publiques. Ass-agi, mi ara nwali d acu i yessexdam udabu i wakken ad aɣ-yesɛurreb, yuɣal am tidak-nni-ines yessexdam ula d ddin. Yewwi-d ddin d amaynut, mačči d lislam-nni aqbayli d-nufa ɣer imezwura-nneɣ. Di lislam-agi wwḍen alarmi i d aɣ-d-qqaren, mi ara d-tiniḍ azul, ad k-inin d leḥram. Ma yefka-t kečč d ineslem, ilaq ad tzuleḍ yiwen, ad tesselmeḍ ɣef yiwen s ssalamu ɛlikum. Wwḍen alarmi qqaren, atan rran Leqran ɣer teglizit d iseɣ, rran-t ɣer tesbenyulit d iseɣ, rran-t ɣer tefransist d iseɣ, ma akken ara t-id-rreḍ ɣer teqbaylit, ad k-inin d leḥram. Ɣef wayagi, nekkni ass-agi, ilaq ad nuɣal ɣer wayen i ɣ-d-ǧǧan imezwura. Nekkni nufa-d belli tamurt n Leqbayel d tamurt n tlelli, d tamurt n lemḥadra d lemqadra, d tamurt n talakt, la laïcité, d tamurt anda yella leqder n tlelli n tefrit, la liberté de conscience, d tamurt n jmaɛ liman, anda nettqadar kra yellan d ddin, d tamurt i ibeṭṭun gar ddin akked tsertit. Ccix Muḥend s timmad-is yenna-t-id, yenna-yas: "Ddin d nniya, taqbaylit d ṛṛay." Ilaq s teqbaylit ara neḥkem, teqqim-d ɣer ddin, ur ilaq ara ad neǧǧ yiwen ad t-yesseqdec di tsertit, neɣ ad t-yesseqdec i wakken ad aɣ-ibeddel isem d wudem. Ay akken yebɣu yili ddin. Ass-agi, mačči ala ayagi d-yewwi d abaxix udabu-agi. Neẓra belli di leǧwameɛ-nneɣ yettawi-d d isalafiyen, tikwal d irebraben i d-yuɣalen seg udrar, mačči les repentis. Acku ur d-ssutren ara ssmaḥ, d adabu kan i d asen-isemḥen. Uɣalen-d, yettawi-ten-id ɣer leǧwameɛ-nneɣ, i wakken ad sefruxen, ad d-rebbin. Bouaziz, d netta i ten-iceggɛen, yerra-ten-id, iceggeɛ-iten, yerra-ten-id. D ayla-s, nekkni neqqar-it-id ar ass-a n wussan, di tmurt n Leqbayel, ulac n Lqaɛida, d adabu azzayri i tt-id-ixelqen. Ugar ɣef wannect-a, ulac d acu d-yesnulfa ara i wakken ad aɣ-yesmuɣben, i wakken ad aɣ-yerr d igellilen, i wakken ad aɣ-yesnejli si tmurt-nneɣ. Acḥal tura deg Iqbayliyen i la iregglen si tmurt n Leqbayel, ad naf belli deg useggas n 2008, ugar n rebɛa n yiɣerbazen imeẓyanen, les écoles primaires, imenza, iɣerbazen imenza, les écoles primaires, i imedlen tiwwura, i iɣelqen, acku ulac arrac ara yeɣren. Xlant tuddar-nneɣ. Ulac axeddim, ilmeẓyen regglen. Ad d-yas yiwen ad yesseqdec tadrimt-ines dagi, ad d-yaf irebraben-agi i d aɣ-d-yettmekkin udabu, ad d-yaf ayen meqqaren ajlaq, les kidnappings. Bien vrai. Ad nwali annect-agi merra yettekki di tsertit-agi ines, swayes i yekkat ad aɣ-yesnejli, ad aɣ-yerr tidersi ula deg wakal i d-nefruri. Ɣef wayagi. Même Gatiani d'ailleurs, hein, Beniani, pas faute d'élèves, ils ont pas pu, ils ont fermé une école. D'ailleurs, j'ai mis un article sur ma page il y a tout juste une semaine. Bien vrai ce que tu dis. Fadila, tu voulais dire quelque chose ? Ma ulac uɣilif kan, ad d-rnuɣ kan awal ɣef tagi n les scouts. Ɣef wayagi, ugar ɣef annect-a, adabu yesseqdac tadrimt. Tadrimt ad tettfeggiḍ si lpitrul, llan wigad yettnuzun yettaɣ-iten, ass-agi yessaweḍ ula d tiddukliwin tidelsanin, ma yella i yella ur qdicent ara ddaw yifer n tenmehla n yidles, la direction de la culture, ad asen ur awen-d-nettak ara tadrimt. Deg iseggasen-nni n 90 akken kan i d-neffeɣ s ukabar awḥid, mi ara nwali leqdic n tiddukliwin tidelsanin, d ayen i d-irennun afud i tmeslayt-nneɣ, i yidles-nneɣ. Ass-agi ula d tiddukliwin-agi uɣalen brant i ṭṭbel deg waman. Ɣef wayagi, nekkni tiɣri-nneɣ i yilmeẓyen d telmeẓyin iqbayliyen i yellan di tiddukliwin, ilaq ad rren tiddukliwin ɣer ubrid n tnaṣlit. Ilaq ad slemden taqbaylit daxel n tiddukliwin-agi, ilaq ad slemden amezruy-nneɣ, ad slemden ansayen-nneɣ. Les scouts-agi kala zemren ad t-id-nexdem si tiddukliwin-agi tidelsanin, i wakken idles aqbayli, iman aqbayli, ṛṛuḥ aqbayli, ad yaɣ deg igerdan-nneɣ. Ma neǧǧa-ten akkagi, adabu ad ten-id-yessuffuɣ si lakulat d uzligen, ad asen-itekkes tameslayt. Ɣer taggara nwala ass-agi ad d-ddmeḍ yiwen yeɣra, ur yessin la taqbaylit, la taṛumit, la taɛrabt. Acemma ur t-yessin ara. Ɣef wayagi, ma d iglu nekmiz ara i yiman-nneɣ, ulac wa d aɣ-ikemzen. Ilaq yal yiwen anda yella, ad d-iger afus. Ɣas ad nemgarad di tmuɣli, yella wayen i ɣ-yesduklen, d nnif-nneɣ, d iseɣ-nneɣ, d taqbaylit-nneɣ. Saḥit a Bouaziz, Fadila, donc Youssef si Montbéliard, c'est possible donc pour les scouts, c'est vrai que tidukliwin tidelsanin, ya tagi d tiɣri d tabaḥant tgerrez, ilaq ad uɣalent ar laṣel. C'est vrai qu'elles sont subventionnées par l'État et deviennent un peu les relais de ce pouvoir d'Alger. Et il faut vraiment ad uɣalent ar laṣel. Fadila. Oui, Dda Muḥend, nekkini aql-i a Dda Muḥend sqecḍeɣ-d kra iseqsiyen dagini deg imeddukal i Facebook. Akka aseqsi-inu amezwaru, bɣiɣ ad s-iniɣ i Mass Bouaziz, gar ifassen-iw aḍris aneggaru i d-yessufeɣ Mass Ferḥat Mhenni, L'Afrique, le casse-tête français, la France va-t-il perdre l'Afrique ? Yenna-yas di la page 102, yenna-yas imi akken la Kabylie teḍra-yaneɣ le printemps-nni aberkan, 2001-2003, yenna-yak la Kabylie était momentanément indépendante. Acu i yebɣa ad d-yini? Alsid kan acu d-yenna deg usebter-agi 102? Yenna-d la Kabylie était momentanément indépendante. Meḥsub si 2001 ar 2003, nella momentanément indépendant. Acu yebɣa ad d-iqsed deg wannect-agi? Amek meḥsub? Imi ulac iǧidarmiyen, imi ulac, Gar 2001 armi 2003, ijadarmiyen uɣalen ar tekwatin-nsen. Gar 2001 d 2003 ur d-tettafeḍ ara lwali iruḥ ɣer taddart neɣ yeffeɣ-d ɣer berra, neɣ chef de daïra. Imir-nni nella ɣer yiman-nneɣ. Tebɣiḍ ad txedmeḍ asarag, ur tettruḥuḍ ara ɣer lmir neɣ s albaɛḍ ad as-tiniḍ efk-iyi tazeqqa-inna, ad tkecmeḍ mebla ma tenniḍ-as. Yuɣal d aɣref aqbayli i iḥekmen iman-is s yiman-is. Nekkini cfiɣ-d, nruḥ s Amizur, mu iǧareb ad s Amizur, ad nexdem dinna yiwen usarag. Lmir yugi ad yefk tasarut, ffɣen-d yilmeẓyen, nnan-as, Ma tefkiḍ tasarut ad d-nelli tawwurt, ma ur tt-id-tefkiḍ ara ad tt-nerreẓ. Imir-nni aɣref aqbayli yella ɣer yiman-is. Adabu-agi azzayri neɣ ddula-agi n Lezzayer, mi ara d-tger iman-is ɣer dagi, wakken kan ad aɣ-tneɣ. Ma d-nuɣal ɣer tlufa neɣ ɣer temsal n tudrin-nneɣ di tɣiwanin, d Iqbayliyen s timmad-nsen i tt-yesselḥawen. Imi nulfan-d leɛrac, tiddukliwin, d nekkni i yesseddawen timsal, yerna nger tamawt, mi akkenni i uɣalen ijadarmiyen-agi ɣer tekwatin, iɣallen-agi, wagi mussawen iɣallen n laman, ur d-ttaẓen ara ar ɣur-neɣ, ulac takerḍiwin, ulac kra n ccwal, nufa-d belli iman-nneɣ d aɣref n tɣerma, c'est un peuple civilisé. Kra n lhemm yellan mi ara d-yaẓ ɣer tmurt n Leqbayel, d adabu-agi i t-id-yettawin, mačči seg-neɣ i d-itekk. Wagi i yebɣa ad t-id-yini, di tegnit-agi n 2001, 2003, nella ɣer yiman-nneɣ, adabu ur d-yeggar ara iman-is di tmurt n Leqbayel. A Bouaziz, c'est très simple. Ad takreḍ di ssuq lmal i Tizi Uzzu, temmuteḍ. Ulac ni taǧadarmit, ni tabulist. Anwa i yukren di ssuq lmal i Tizi Uzzu, islek. Tu meurs sur place. Pourquoi ne pas prendre cet exemple-là ? Juste, uqbel ad d-uɣaleɣ ɣer Fadila, tu confirmes les propos du Premier ministre de 2001, Belkhadem, yenna-as, en plein Conseil des ministres, yenna-as, il faut bombarder la Kabylie. Ça a été rapporté par Nourdine Boukrouh et ça a été confirmé par Abdeslam Abdennour récemment dans une émission de télé. Ayagi kan mačči akka i d-yeḍra, ɣef akken ttwaliɣ, xaṭer Belxadem ur yelli ara d aneɣlaf amezwaru deg useggas n 2001. Il était ministre, il était Premier ministre, si c'est peut-être en 2003. Nurdin Bukruḥ ur yelli ara d aneɣlaf ass-nni, nekkini ɣef akken ẓriɣ. Ɣef akken ẓriɣ, tamsalt-agi mmeslayeɣ-d fell-as ass wis sin n waggur n yebrir n 2011, le 2 avril 2011, mi nexdem imsissi aɣelnaw aqbayli, la Convention Nationale Kabyle, mmeslayeɣ-d ɣef temsalt-agi. Tagi teḍra-d asmi yella le boycott scolaire. Asmi d-nessawel s anegzum n lakul, deg useggas 94, 95, imir-nni, Lyamin Zerwali yellan ɣef uqerru n tmurt n Lezzayer, yessawel-d i yikabaren i wakken ad ten-iciwer, ad iheggi tamenḍawt tamaynut, une nouvelle constitution. Di temliliyin-nni, yella le PRA, le Parti du Renouveau de l'Algérie, Nurdin Bukruḥ akked le FLN, akken i sen-d-issawel Lyamin Zerwal. Di temlilit-nni, Mehri akked Belxadem i iruḥen s yisem n le FLN. Nnan-as, amek akkagi, yella-d le boycott-agi, ur tceggɛeḍ ara iserdasen neɣ l'armée ɣer tmurt n Leqbayel. Imir-nni ssutren di Zerwal ad d-iceggeɛ l'armée ɣer dagi. Kra n wussan mbeɛd, asmi d-yella le contrat de Rome, yuɣal Nurdin Bukruḥ yeḥḍer-d deg uǧernan, yenna-as amek Ḥusin Ayt Ḥmed ad yuɣal d ameddakel n Belxadem d Mehri, i yessutren di Zerwal ad d-iceggeɛ l'armée ɣer tmurt n Leqbayel, mi akken yella unegzum n lakul. Voilà, donc c'était cela. Voilà. Ha-t-a wakken tella temsalt. Oui, donc, oui, Abdeslam Abdennour, récemment, il a parlé de Belkhadem, quand il était Premier ministre, deg usqamu n yineɣlafen, Nurdin Bukruḥ, c'est vrai, il a rapporté ça, Nurdin Bukruḥ, yella ara d aneɣlaf imir-nni. Nurdin Bukruḥ yeṭṭaxer asmi i iruḥ Zerwal. Voilà, donc, Fadila, ad nuɣal ɣur-m. Merci, Bouaziz, pour ces précisions. Tanemmirt-ik. Ulac uɣilif. Isteqsi nniḍen, a Dda Muḥend, asteqsi n Ɛebdennur seg Uqbu, i k-yeqqar Mass Bouaziz, pourquoi le changement du drapeau de l'unité amazigh dans le moment, mi k-yenna, le drapeau-agi a été conçu, bien sûr, par Mohamed Saïd, Mohamed, pardon, Mohamed Arab Bessaoud. Amek, ayɣer ad nbeddel le drapeau, ayɣer ad nbeddel ssenǧaq-nneɣ? Ad ak-d-rnuɣ aseqsi nniḍen i icuban ar wagini. Amek, daɣen d aseqsi i d-yusan si Bgayet, ad k-qqaren amek ad d-nawi la carte d'identité kabyle. Yerbeḥ. Asteqsi amenzu, ilaq ad d-nesmekti dakken yal aɣref, yal peuple, yettmuqul amek ara d-iban gar iɣerfan yellan di ddunit. I wakken ad d-iban, ɣur-s izamulen, les symboles. Gar izamulen-agi yella usenǧaq, le drapeau. Ass-agi nekkni ur d-nessawel ara i wakken ad nbeddel asenǧaq. Ur d-nenna ara ad nekkes asenǧeq-agi amaziɣ, ad t-nbeddel s wayeḍ. Nenna-d belli asenǧeq-agi i d-yexleq neɣ i d-yeslal Bessaɛud Muḥend Aɛrab deg ugraw Imaziɣen, yeslal-it-id i Yimaziɣen merra. D asenǧeq amenzu akk i t-irefden akka deg unnar d le MAK. Aqbel le MAK, asenǧeq-agi ur d-yeffiɣ ara ɣer ubrid. D nekkni i t-irefden, cfiɣ-d am ass-agi, di 2001, imi ara d-nas ɣer tikliwin, ɣer les marches, ad d-nawi asenǧeq, ttilin kra n yimḍebbren di leɛrac, kra n délégués n leɛrac, qqaren-as i lɣaci, ur leḥḥut ara d wihin. Ad qqaren i lɣaci, wexxret akka fell-asen. Imir-nni, ala nekkni i t-irefden. Kra n yiseggasen ɣer zdat, uɣalen ula d Imaziɣen n Lmerruk refden-t. Uɣalen refden-t di Tunes, refden-t di Libya. Ass-agi di tmurt n Leqbayel, zemreɣ ad d-iniɣ, ḥala le MAK d wigad i yumnen s uɣref aqbayli i t-irefden, usenǧeq-agi. Ɣef wayagi, ulac wid as-yerran leqder am nekkni. Ddaw leɛnaya-s i nerfed amennuɣ, ama ɣef tmaziɣt, neɣ ɣef teqbaylit-nneɣ, ɣef uwanek aqbayli ara d-ilalen ɣer zdat. D acu kan, ass-agi ur nesɛi ara azref ad d-nini belli asenǧeq-agi d asenǧeq n Leqbayel. Wagi d asenǧeq n Imaziɣen akken ma llan. Nettekki deg-s, ttekkin deg-s Irifiyen, ttekkin deg-s Imaziɣen n Fusa, ttekkin deg-s Icelḥiyen, Imẓabiyen, Icawiyen. Wagi ad yeqqim d azamul, d le symbole n Tmazɣa, n tiddukla, n tdukli n Imaziɣen. Di Tmazɣa, ur ilaq ara ad teḍru daɣen am wakken teḍra di Lezzayer, l'Algérie unie indivisible. Yiwen weɣref i yellan, un seul peuple, wiyaḍ akk ur ttekkin ara. Ilaq Tamazɣa ara yettwabnun ɣer zdat, ad tili Tamazɣa tasegtant, une Afrique du Nord, neɣ une Berbérie plurielle, anda yal aɣref amaziɣ ad yettwaqader. Ɣef wayagi, nwala Irifiyen ɣer tama n usenǧeq amaziɣ, rnan-d asenǧeq arifi. Di Libya, rnan-d asenǧeq-nsen, Imaziɣen iknariyen, rnan-d ula d nitni asenǧeq aknari. Icawiyen akken, daɣ ula d nekkni, ɣer tama n usenǧeq amaziɣ, ad d-nernu asenǧeq aqbayli. Wagi, asenǧeq-agi yellan akka tura, ad aɣ-yesdukkel akk s twacult tamaziɣt. Daxel n twacult tamaziɣt, yal aɣref amaziɣ ad yili s leqder-is d wazal-is, d imi d-nenna, d timerna ara d-nernu yiwen. Nettwali kra n tmura, ddmeḍ tiddukla n l'Europe, di tiddukla n l'Europe, yella usenǧeq i yesdukkel akk timura-agi n l'Europe, ɣer tama-ines, yal tamurt ternu-d ayla-s. Ɣef wayagi, mačči d tukksa ara nekkes neɣ d abeddel ara nbeddel, timerna ara d-nernu i wakken ɣer zdat, aɣref aqbayli ad yili d aqbayli u d amaziɣ. S izamulen-ines, ayen i t-yesdukklen d imaziɣen nniḍen, ad yeṭṭef deg-s, ad t-yerfed, ad yessumɣer di ccan-is, ayen yellan d ayla-s, ur as-iberru ara, ilaq daɣ ad t-id-ibeggen s tehri. Tuttriwin nniḍen a Faḍila? La carte d'identité. La carte d'identité, ma yella yella wi yebɣan ad tt-id-yexdem, xaṭer ẓriɣ belli aṭas i la tt-id-yessuturen, la tt-nxeddem dagi di tmurt, ɣas ur nesɛi ara ttawilat akkagi i iwulmen, nteddu akken nufa mačči akken nebɣa, imi d asalu i la d-nettruẓu. Wigad i yebɣan ad tt-xedmen, ad walin ma yella wi ssnen. Akka kan tseqqamut n le MAK, une section le MAK anda llan. Zemren ad steqsin ɣef imeɣnasen-nneɣ, ɣef les militants-nneɣ, neɣ ma ulac, ad d-asen ɣer di Facebook, ɣer le compte-inu, ɣer tansa-inu, lliɣ di Facebook, ad iyi-d-ceggɛen, ad msefhameɣ yid-sen, ad asen-iniɣ amek ara ɣ-d-fken akaram le dossier-nsen, u ad sen-tt-id-nexdem s yiseɣ d ameqqran. Voilà, tanemmirt-ik. Tanemmirt-ik, Mass Bouaziz. Fadila, d'autres questions? Llant tiyaḍ, a Dda Muḥend, ak-qqaren, ma nezmer ad d-nini belli le mouvement-agi, l'autonomie de la Kabylie, d win ideggren Icawiyen, Imẓabiyen, ula d nutni ad xemmen akkagi, ad xemmen i tmunent-nsen. U ma yella nessaweḍ ar tmunent, kul tama ad tessaweḍ ar tmunent-ines, amek ay yettwali, amek yettwali Mass Bouaziz Lezzayer uzekka? Aqbel ad waliɣ Lezzayer uzekka, ad waliɣ qbel tamurt n Leqbayel uzekka. Tagi akk i yezwaren. Xaṭer akka nella tura, Ur nerbiḥ tamurt n Leqbayel, ur nerbiḥ Lezzayer. Neffeɣ-itent akk. Mi semḥ-iyi kan a Mass Bouaziz, déjà tikti teffeɣ-d sɣur-neɣ, atan déjà truḥ am ifeṭṭiwjen, truḥ ar tmura nniḍen, ar temnaḍt n Icawiyen, ar temnaḍt n Imẓabiyen. D ayen igerrzen, ɣer dinna d ayen igerrzen akk, d ayen igerrzen, zwareɣ. Xas, suref-iyi kan, meḥsub xas mazal ur newwiḍ ara ar yiswi, atan déjà nessaki-d wiyaḍ-nni. D ayen igerrzen, zwireɣ deg wawal, mi akken i d-nebda tadwilt-agi, nniɣ-d ula d iɣerfan imaziɣen nniḍen, d icawiyen, d irifiyen, neɣ d imẓabiyen, ur zmiren ara ad zdin lqedd, u ad ilin d nutni, s yiseɣ-nsen, s tmeslayt-nsen, d laṣel-nsen, ma yella i yella, mazal qqimen ddaw uḍar n iwunak, les États-agi yellan di Tefrikt Ugafa, di l'Afrique du Nord. Nekkni nerẓa-d asalu. Asmi d-nenna timanit, déjà l'autonomie, aṭas i d aɣ-d-yennan, atan tezzim-d s uzagur i Imaziɣen nniḍen, atan ur tecliɛem ara deg wiyaḍ, telham-d kan d yiman-nwen. Nekkni imiren d acu d-nenna? Nenna-d aṭas i nennuɣ ɣef Lezzayer, aṭas i nennuɣ ɣef Imaziɣen i merra, ulac wi d-yeddan yid-neɣ, yewweḍ-d wass anda ara nennaɣ ɣef yiman-nneɣ, ɣef tmurt n Leqbayel. D acu, ma yella kra n uɣref amaziɣ, un peuple berbère, ara d-yekkren ɣef izerfan-is, ɣef les droits-ines, nekkni ad aɣ-d-yaf ar yidis-is. D acu, mačči d nekkni ara yennaɣen deg umkan-is, am wakken neɛreḍ ad nexdem deg iseggasen-nni n 70, 80 d 90. Ass-agi, nettwali belli tikti i d-yewwi le MAK tezreɛ, temɣi deg waṭas n temnaḍin timaziɣin. Ad naf belli di Rrif la d-ssuturen timanit, l'autonomie, ɣer Icelḥiyen yekker-d yiwen umussu umi qqaren le Mouvement pour l'autonomie du Grand Souss. Ad d-nas ɣer tmurt n Libya, ula d nutni la ttwalin belli ḥala awanek amaziɣ, un État berbère, ara tt-yefrun ɣer zdat. Icawiyen xelqen-d ayen umi qqaren le MAK, le Mouvement Autonomiste Chaoui. Imẓabiyen ɣer taggara-agi, ula d nutni xedmen-d le Mouvement pour l'autonomie du Mzab. D Kamal Ddin Fexxar i yellan ɣef uqerruy-is. Nemlal yid-sen, nekkni d le MAM-agi, le Mouvement pour l'autonomie du Mzab, nemlal yid-sen, nceggeɛ tarbaɛt i iruḥen ar ɣur-sen akken ad walin lbaṭel i d-yeḍran yid-sen. Nemmeslay, nufa belli nesɛa yiwen ucingu, yiwen uɛekkaz i d aɣ-yewten. La nettnadi i sin yid-neɣ ɣef tlelli. Ɣef wayagi nezmer ad nesdukkel iɣallen-nneɣ i wakken-nni adabu-agi d aɣ-yerẓan, s tdukli-nneɣ ad yekref, ad t-id-nesseknu neɣ ad t-id-nessas s abrid n ṣṣwab. Ɣef wayagi d-nessawel nekkni d le MAM, le Mouvement pour l'Autonomie du Mzab, ɣer yiwen n ugraw, ɣer yiwen n rassemblement ameqqran ara yilin di Tizi Wezzu ass n 30 ɣuct, le 30 août, deg umraḥ Meɛtub Lwennas, la place Meɛtub Lwennas, zdat la gare routière-nni taqdimt. Mass Bouaziz. Acu yellan d amaynut, suref-ik, acu yellan d amaynut deg ugraw-agi, d akken si tama aɣref aqbayli yefka tayet i uɣref amẓabi, u si tama nniḍen ula d aɣref amẓabi yefka-d tayet i uɣref aqbayli. Nwet amek ara nemyerfad i merra. Iḍelli, ssawlen-iyi-d watmaten-nneɣ le MAK, le Mouvement Autonomiste Chaoui, nnan-d belli ula d nutni ad d-asen ɣer Tizi Wezzu ad ttekkin. Ɣef wayagi, nekkni nebɣa yal aɣref amaziɣ, anda ma yella, ad d-yekker ɣef tlelli-ines, ɣef izerfan-is, syin d afella, ad nwet amek ara d-nexleq neɣ ad d-neslal tuddsa neɣ une organisation n Tefrikt Ugafa ara yewten ɣef franiman n iɣerfan imaziɣen, une organisation nord-africaine pour l'autodétermination des peuples amazighs. Akkagi nerfed taɛkumt jmiɛ, ula s agraw agraɣlan, neɣ la communauté internationale, neɣ les institutions internationales, ad nesɛu afud ugar n wakka nella tura. Mass Bouaziz, suref-iyi kan, leɛnaya-k. Moi, tu sais, mi ara ruḥeɣ ɣer tmurt n Leqbayel, j'ai mal au cœur. Mačči ḥaca nekkini, mais plusieurs. Moi, j'interpelle personnellement, avec ma petite personne, je le dis haut et fort. Le sursaut, hein, le sursaut kabyle aujourd'hui est devenu une urgence, hein, pour faire face d'abord à cette ruse du pouvoir, mais aussi le parti politique, neɣ le mouvement, wihin, wihin, cette urgence, c'est cette Kabylie. Tous ces politiques, tous ces intellectuels, je m'excuse du terme, je vais l'employer. Moi, j'ai un franc-parler. Ils vivent dans la merde. Excuse-moi du terme, dans la merde. La Kabylie est sale, c'est une poubelle. Il y a des décharges publiques de partout. Il y a des chiens qui errent de partout. Ad truḥeḍ dans des endroits touristiques n tmerrit, il y a des décharges publiques. Les panneaux rẓen, le rap, tout ça. Vous préconisez quoi ? Vous allez faire quoi, justement, pour donner une belle image de cette Kabylie ? Nniɣ-d yakan deg wawal-iw, ur ilaq ara Iqbayliyen ad ɣeflen, ad iɣilen belli ma yella yella nezger-d acḥal n leqrun n tillas, ad iɣilen belli ulac nnger ɣer zdat. Ass-agi, mi ara nwali tamurt n Leqbayel anda akka tewweḍ, am akka d-tenniḍ, si tama taqbaylit la tettaǧǧa ilsawen, si tama nniḍen tamurt n Leqbayel nebɣa neɣ nugi attan texmeǧ, tuɣal d aqabuc, c'est une décharge à ciel ouvert. Si tama nniḍen ansayen-nneɣ, leɛwayed-nneɣ la negrent, tijmuyaɛ i yesseddawen tuddar ulac-itent, neɣ ma yella kra n tin yellan tleḥḥu ɣef ufus udabu n leḥkum, imi yesnulfa-d les associations à caractère social s l'agrément, ad lḥunt akken i d asen-yehwa. Ɣef wayagi, nwala belli ma yella yella yal yiwen yeqqar-as ur d-tewwiḍ ara s aqerruy-iw, ḥala nger ara nenger. Ula d tamsalt n le kidnapping, nenna-t-id acḥal n tikkal. Ma yella yella ur tt-neḥbis ara, ala tkemmel ara tkemmel. Ur s-qqaret ara belli atan teḍra deg At Zmenzer, ur d-tewwiḍ ara ar ɣur-neɣ ar Micli. Nexdem yiwen ugraw di Micli, nerna kra n wussan, wwin yiwen ar ɣur-neɣ deg Uqbil. Aqbel At Zmenzer wwin anda nniḍen. Acku lbaṭel am tmes, lbaṭel ma ur t-tessexsiḍ ara, mazal ad ikemmel, ad yečč azegzaw d uquran. Ɣef wayagi nekkni neggar tiɣri i yal aqbayli, anda ma yella, i wakken ad d-iger afus s amennuɣ. Yal yiwen ad yennaɣ akken yezmer, anda ma yella. Imusnawen-nneɣ, aggagen, les intellectuels-nneɣ, yewweḍ-d wass anda ad d-ffɣen si tsusmi-nsen. Ilaq ad d-inin ṛṛay-nsen. Donc, il faut revenir aux fondamentaux. Les comités de village n zik. Ad tekkseḍ, semḥ-iyi kan, semḥ-iyi kan. Waqil yegzem, on va le rappeler. Parce que les fondamentaux n zik, ad tekkseḍ tabexsist deg yirrawen, ad txellṣeḍ aprocès. Ad tɛeddiḍ ar wayla n wayeḍ, ad txellṣeḍ aprocès. Ma ur texdimeḍ ara ayen i d-tessuter taddart, ad kem-ssufɣen di ttufiq. Alors pourquoi ne pas revenir à cette organisation kabyle ancienne ? Ad nuɣal ar système-nni n leɛruc, a Dda Muḥend. D ayagi i yeḍran di 2001, 2003, mi d leɛruc i yellan, tella tugdut, tella aṭas n leḥwayeǧ i d-yuɣalen imir-n 2001, 2003. Akka. Acku, a Dda Muḥend, mi ulac aṭas, mi ulac laman, ulac akk ayen yeɛnan l'économie, ulac luzinat di tmurt n Leqbayel, ulac wamek ad nkemmel ar zdat weḥd-neɣ. Tura ma yella yezmer ad ɣ-d-yini Mass Buɛziz, amek tezmer tamurt n Leqbayel ad tesbedd iman-is weḥd-s deg wayen yeɛnan l'économie. I d-tselleḍ a Dda Muḥend? Am tsella, am tsella. Nekkini, Fadila, je te propose une pause musicale, syin akin ad nuɣal arma d Buɛziz, ad ncudd lexyuḍ, waqila adabu-agi il nous a censuré, on va essayer de le reprendre, on va écouter une très très belle chanson. Imdukal, ur ttruḥut ara parce que après Bouaziz, illa Boussad Touazi, vraiment c'est quelqu'un de bien. C'est aussi un régal, il sera avec nous. Et donc, siwleɣ akk imdukal-is, ses fans, ils seront en live à l'écoute à partir de minuit. Voilà. S ayen iɛeddan, amek akken akk i d-nekker, i d-nɛedda deg imukan i d-neḍsa nqeṣṣer. Tefra lgirra imdan nezhan, ṣḍen yakk leǧruḥ ḥlan. Usan-d yiɣriben akken llan, yal taddart ad tezher. Usan-d yiɣriben akken llan, yal taddart ad tezher. Ay lhan wussan-nni, xas ma tella lmeḥna, nessaram kan nettmenni, ur ncewwel nhenna. Ay lhan wussan-nni, xas ma tella lmeḥna, nessaram kan nettmenni, ur ncewwel nhenna. Tameddit mi ara d-teɣli, yal wansa ara d-yeḥlelli, s lmeẓyen nettemlili, nerwa ɛawaz d ccna. S lmeẓyen nettemlili, nerwa ɛawaz d ccna. Yusa-d wass yebḍa dayen, yal wass anda yerra. D asmekti i ɣ-ittwanasen, ur nettmeẓra ara. Yusa-d wass yebḍa dayen, yal wass anda yerra. D asmekti i ɣ-ittwanasen, ur nettmeẓra ara. Ḍḥan-d lumuṛ akk beddlen, lecɣal fell-aɣ d-iṭṭuqten, ma nsel s wemdakkel immuten, tennehzam ṣṣura. Ma nsel s wemdakkel immuten, tennehzam ṣṣura. Leḥmala-nni n zik yeqwan, teclex yakk tettwaɛdem. Truḥ tdukli d iceqfan, yenqed usirem. Leḥmala-nni n zik yeqwan, teclex yakk tettwaɛdem. Truḥ tdukli d iceqfan, yenqed usirem. Ula d imawlan kfan, la rennun widak yeṣfan, nnuɣnan wulawen rfan, neqber kan nessusem. Nnuɣnan wulawen rfan, neqber kan nessusem. Muqel kan amek i tbeddel, kif ɣad yezzi leɛqel, inut di dderza inuzzel, ziɣ akken ad d-neggri. Wid ukud i d-neddukel, wa yemmut wayeḍ isuhel. Kfan wid-nni nḥemmel, ruten tebḍa yeẓri. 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 Avec Patrimoine et Tradition, on perpétue la langue berbère. Voilà, Inès, Vivez au rythme de la culture berbère, tous les vendredis, 22h, 2h du matin, avec Patrimoine et Tradition sur Inès, muqel kan akken i tbeddel. Wagi d Chérif Hamani, c'est l'exclusivité, mes amis, 2014, s'il vous plaît. Voilà. Bouaziz, Fadila, azul. Azul i tikkelt nniḍen. Tenniḍ-d yiwen wawal, ilaq ad nuɣal ɣer les fondamentaux. Oui. Nekkni acḥal ayagi la d-neqqar belli ilaq amennuɣ-agi n tmurt n Leqbayel ur yettɣama ara kan deg unnar asertan. Nekkni s le MAK newwi-d abrid asertan, donc c'est un combat politique. Si tama nniḍen, ilaq ad yili umennuɣ adelsan, sur le plan culturel, tiddukliwin, imusnawen-nneɣ ad d-gren afus. D acu, mi ara nwali annect-agi, ibaxixen i la iḍerrun di tmurt n Leqbayel, ilaq tuddar-nneɣ ad uɣalent am zik-nsent. Ilaq ad d-tuɣal tejmaɛt-nni n zik, ad d-yuɣal lɛerc-nni n zik, i wakken ad nesdukkel iɣallen-nneɣ. Nwala belli mi ara dduklen Yiqbayliyen, zemren ad rren adrar d luḍa. Ass n 14 di yunyu, 14 juin 2001, mi akken i yenɣel wannect-nni n Yeqbayliyen, Teqbayliyin ɣer Lezzayer, lemmer ɣer Lmuradiya i yerra, tili wwin-d Butekliqa-agi deg umeẓẓuɣ. Mi ara dduklen Leqbayel, zemren i yal tamsalt. Ɣef wayagi, nessawal i Yiqbayliyen d Teqbayliyin ad ilin seg wid ara iwehhin nnif-nsen ɣer lewqama. Mais il y a beaucoup d'opportunistes, il y a beaucoup de relais justement de ce pouvoir dans cette Kabylie profonde. Les opportunistes-agi ur llan akk di yal tama di ddunit llan. Ilaq, les opportunistes ttbanen-d ma yella akkenni irgazen d tlawin yessefraken nnif d tirrugza, rran iman-nsen ɣer deffir. Mi ara nwali deg iseggasen n 90, acḥal imeɣnasen-nni iqburen, iqdimen, i ijebden iman-nsen, alarmi d-nufa kra n yemdanen ur neswi ula tibṣelt yerkan, uɣalen d aqerru n l'UMCB. Ma ɣaben wid iẓewren, melmi d wara ttaɛemren. Est-ce que la radio, semḥ-i kan, est-ce que la radio Djurdjura de Tizi Ouzou, ils t'ont invité un jour pour t'exprimer comme ça ? Dis-nous la vérité. Ini-aɣ-d ṣṣeḥ, ṣṣeḥ. Radio Djurdjura, cebba-d Rebbi. Lukan ay d-nnin deg ubrid ad wexxren, amar ad t-id-walin, bedden-d ar ɣur-i. Et pourtant, il s'appelle Djurdjura. D isem kan, a Dda Muḥ. Et ils t'ont jamais invité ? Allô ? Leɛmer i d-ssukken fell-ak leɛraḍa ? Ala, mačči la radio Djurdjura, wala la BRTV, leɛmer i yi-d-ɛriḍ. Ya baba. D abaxix. Ya, d abaxix, akid. Fadila, atan usawaḍ ɣur-m. Ur ẓriɣ ara ma llant tuttriwin qui arrivent. Mazal a Dda Muḥend, mazal lxir ar zdat. Mazal-aɣ 20 minutes à 25 minutes a Fadila. On va dire 30 minutes, voilà. Ad syiɣ, a Dda Muḥend, ad d-résumé, ihi. Ad k-qqaren yimdukal dagi, a Dda Muḥend, ad k-qqaren a Mass Bouaziz, ad k-qqaren amek ad tili l'autonomie-agi, acu les frontières sur la Kabylie, acu les ressources i tesɛa la Kabylie bac ad tili autonome, acu tutlayt ara nessexdem, globalement, amek ad tidir l'autonomie-agi di tmurt n Leqbayel. Ma yella wamek ad ɣ-d-tfehmeḍ amek ad ddunt temsal. Ayɣer l'autonomie, u amek ad teddu l'autonomie di tmurt n Leqbayel? Asteqsi-agi yeḥwaǧ asarag, une conférence. Justement, acu i d-nniɣ tura, je vais essayer de résumer, atan résumé d asteqsi-agi. Arǧu, Fadila, uqbel kan ad d-yerr ɣef usteqsi-agi-inem, ad nerfed asiwel nniḍen si Montbéliard, comme ça il va prendre notre Bouaziz, il va répondre à toutes les questions. Voilà. On va s'organiser, hein. On va être comme des gens civilisés. Alors, Youssef si Montbéliard. Alors, ta question. Azul fell-ak, mara tis snat nniḍen. Bɣiɣ ad s-poser la question, monsieur Bouaziz. Pourquoi les politiques kabyles d'avril 2001, ils sont indemnisés par rapport à parachèvement identitaire ? Ça veut dire, iǧadarmiyen yewten akkenni, i ten-yewten, uɣalen, mačči d iǧadarmiyen yewten, yewten le terrorisme. Nekkini, je vais lancer appel à tous les blessés de Kabylie, 2001, d'avril 2001. Je suis un blessé d'avril 2001. Toujours, je lance appel à tous les blessés de la Kabylie de rejoindre notre mouvement MAK. Le mouvement MAK, c'est un mouvement ad yawi lḥeqq-nneɣ. Oui, sbeɛd kan aselkim n l'ordinateur-nni-inek, parce que tuɣal l'affaire de terrorisme. Alors, c'est quoi ta question ? Il y a personne qui parle, il y a personne, il y a aucun parti politique qui ose de parler de ça. Alors, Youssef, c'est quoi ta question ? La question-inu nekkini, i asmi akk wigad yettewten akk en 2001, tajmilt ad s-nerr i wid yettewten, i wid yemmuten, ad neḥder, ad nawi tamurt n Leqbayel, ad tt-id-nerr ar lmouvement-agi-nneɣ, ad ndafeɛ lḥeqq-nneɣ. Voilà, tanemmirt-ik a Youssef. Merci. Voilà, donc un appel d'un blessé des événements de Kabylie à tous les blessés, voilà, de rejoindre leur mouvement. Voilà. Asiwel-inek, atan, y a pas de souci, mon ami, hein. Alors, donc, Fadila, tes questions, Bouaziz, les réponses. Tura ad tent-id-rreɣ fell-asent. Yella usteqsi-agi n tlisa yezga yettuɣal-d. Refdeɣ, serseɣ, ufiɣ belli tiririt i ilaqen i temsalt-agi n tlisa, yefka-tt-id zzman gma-tneɣ Ferḥat. Yiwwas nnan-as ansi d-uɣalent tlisa n tmurt n Leqbayel, yenna-as ansi d-yuɣal ccwal. Di tefsut taberkant, ulac tardast n wakal n tmurt n Leqbayel anda ur d-kkren ara Yiqbayliyen. Ɣef wayagi, tamurt n Leqbayel ad d-tuɣal si tizi n At Ɛica, tama-agi n Letniya, ad d-tḥaz Tizi Uzzu akken ma tella, Bgayet, Tubiret, mačči Bwira, ad d-hedreɣ Tubiret n laṣel, Tubiret taqbaylit. Ad d-teṭṭef agafa n Sṭif, le nord de Sétif, At Wertilan akk tama-nni. Ad d-ternu tamnaḍt n Ǧɛefra di Berǧ Buɛrariǧ. Ad d-ternu di tama-ina n Ǧiǧel, ayen umi neqqar Zyama Lmenṣuriya. Sin d afella qqiment-d temdinin n Sṭif, Berǧ Buɛrariǧ, Bumerdas d Ǧiǧel. Asmi ara naweḍ ɣer le référendum, zemren ad xedmen référendum i yiman-nsen, ma bɣan ad ddun di tmurt n Leqbayel, ad qqimen akka llant tura. Xaṭer timdinin-agi xelḍent mliḥ, ṭuqqten Waɛraben dinna, llan kra n Yeqbayliyen, ur nezmir ara ad ten-id-nseddu di le référendum général. Ma yella nsedda-ten-id, yezmer ahat lḥal ad d-yeffeɣ wegmuḍ, le résultat, akken ur t-nebɣi ara. Ɣef wayagi, timdinin-agi timeqqranin, ad sɛunt un référendum spécial. Yal imezdaɣ-nsen, nitni ara tt-igezmen di ṛṛay, ma ad ddun ɣer tmurt n Leqbayel, neɣ ad qqimen anda akka llan akka tura, di Lezzayer. Tagi d asteqsi amenzu. Asteqsi, ad nkemmel ɣef tutlayt. Wagi d ayen ibanen, tutlayt tunṣibt d taqbaylit, la langue officielle n tmurt n Leqbayel d taqbaylit. Ma yella yella, anta taqbaylit, semḥ-iyi kan a Buɛziz, est-ce que taqbaylit n Larebɛa n At Yiraten, taqbaylit Iɛeẓẓugen, taqbaylit Micli, anta taqbaylit ara nessexdem? Taqbaylit yiwet. Mačči aṭas n teqbayliyin i yellan. Tella kan yiwet n teqbaylit, tameslayt taqbaylit. Tamaziɣt i tebɣa ad d-tiniḍ. La, la, bɣiɣ ad d-iniɣ taqbaylit. Tamaziɣt, tawacult n tmeslayin. Tamaziɣt, am akka ad d-tiniḍ talatinit, le latin. C'est le latin, ffɣent-d rebɛa neɣ xemsa tmeslayin, tafransist, tagi, taspenyulit, taṭelyanit, tarumanit, tapurtugit, daɣ tamaziɣt, tawacult n tmeslayin, tella d tameslayt tayemmat, turew-d taqbaylit, turew-d tutlayin nniḍen. Donc, asmi ara d-naweḍ ɣer tmurt n Leqbayel, nnuɣ i wakken ad nili d nekkni, i wakken ad nidir di tlelli, mačči ass-n ara nekkes azal d leqder ɣef tmeslayt-nneɣ. Tameslayt ara yilin tunṣibt, langue officielle, taqbaylit, taqbaylit d tameslayt. Voilà. Tameslayt i d-ifrurin si tmaziɣt, d acu kan d tameslayt s timmad-is. Voilà, Mass Bouaziz. Ma nenna-d taqbaylit tunṣibt, mačči anamek-is neɣ lmeɛna-ines, ad nezzi s uzagur i tutlayin nniḍen. Di tmurt n Leqbayel, ad nesselmed, ad nesseqdec yakk tutlayin i nwala ad aɣ-d-awint ayen yelhan, tutlayin ad aɣ-yefken afud i wakken ad neddu deg ubrid n unegmu. Tagi d tamsalt n tmeslayt. Et la capitale, a Mass Bouaziz? La capitale, mi newweḍ ass-nni, ad yili wayen mu neqqar, Ad terrem Wagnu d la capitale, neɣ maca ad sxeṣreɣ. Le Parlement kabyle, le Parlement kabyle ara d-ilalen ass-nni, ara tt-igezmen di ṛṛay anda ara tili la capitale. Mass Bouaziz. Nekkni s le MAK, oui, nekkni s le MAK, ad nessers lsas i uwanek aqbayli, l'État kabyle ara d-ilalen, asmi ara d-ilal uwanek aqbayli-agi, ad yesɛu tisuddiwin, les institutions-ines, ad yesɛu un parlement, un gouvernement, syin d afella, c'est le parlement kabyle. Mass Bouaziz, Mass Bouaziz, semḥ-iyi kan, leɛnaya-k, Mass Bouaziz, deg wayen yeɛnan tameslayt. Tameslayt, parce qu'il y a des questions qui arrivent, hein, si Canada, un peu partout, tameslayt, moi je suis pas trop d'accord avec vous. Meḥsub tameslayt ilaq ad tili d tameɣradit, meḥsub universelle. Dda Lmulud isers lsas. Tamɛemrit i s-neqqar. Axaṭer ilaq ara ad ak-texfu, sbiṭarat, tiseddawiyin, iɣerbazen, l'administration, ur tettaruḍ ara isem s teqbaylit n At Wagnun, neɣ s tin n Larebɛa, neɣ s tin n Winat. Tigini qqaren-asent tantaliwin, c'est des dialectes. On les respecte, c'est une richesse, c'est évident. Meɛna, i wakken ad nesselḥu tamurt, tasertit, tussna, ayen akk i d-icudden ar tudert tatrart, ilaq ad nessexdem tutlayt ara yilin d tameɣradit universelle. Ula d ijenṭaḍen iberraniyen ara ɣ-d-ittwalin, xersum ad walin amek nleḥḥu, ad ṭṭfen ɣef yiwet n tutlayt. Mačči keččini ad d-tiniḍ tawwurt, wihin ad d-yini tawwurt, wihin ad d-yini abazin, nekk ad d-iniɣ tiɣrifin, non. Je pense qu'il y a Dda Lmulud isers lsas i tmurt n Leqbayel. Et d'ailleurs, tout à l'heure, on parlait de nnger, on a abordé un peu ce pouvoir qui essaye de nous exterminer. C'est vrai, Dda Lmulud, il a parlé des Aztèques, c'était pas pour rien. Ad ɣ-teḍru am les Aztèques. Tu es d'accord avec moi ? Ad d-uɣaleɣ kan ɣer temsalt-agi n tmeslayt taqbaylit, tameslayt. Ma ddmeḍ tarumit, tafransist, tameslayt. Di tefransist, llan isawalen, neɣ lmuqal les variantes régionales. Di teqbaylit, tella teqbaylit. Oui, les variantes régionales, meɛna tarumit, voilà. Il y a des variantes. Les variantes-agi, c'est une richesse. C'est ce que je suis en train de te dire. Tantiliwin, neɣ les dialectes, voilà. Ad nerr di lbal-nneɣ, Kamal Buɛmara, gma-tneɣ Kamal Buɛmara, je connais très, très bien. Yessufeɣ-d asegzawal n teqbaylit. Oui. Le dictionnaire, anda d-ifka awal s teqbaylit, yerna ad d-ifk tabadut, la définition-ines s teqbaylit. Ayagi yezzakan-d belli taqbaylit tura meqqret, tewweḍ d tameslayt. D acu akken i t-id-nniɣ? Nekkni, tutlayt tunṣibt ad tili d taqbaylit, ayagi-nni ur aɣ-yettaǧǧa ara ad nerr, ad nezzi s uzagur i tutlayin nniḍen. Nniɣ-d belli ula deg usenfar-nneɣ, di le projet du MAK, le projet pour un État kabyle, nenna-d belli tamurt n Leqbayel ad tesseqdec yakk timeslayin i twala ad as-fkent afud i wakken ad teddu deg ubrid n unegmu. Wagi i d lsas. Sin da tella, teqqim-d temsalt n tira, ma naru s tlatinit neɣ ad naru s tfinaɣ, imusnawen iqbayliyen gezmen-tt di ṛṛay belli ad naru s tlatinit, mačči s tfinaɣ. Tagi tedda s tebrez tura. Ok. Tagi ur d-iris ara ɣer wennar. Mass Bouaziz, mačči aṭas n lweqt i ɣ-yeqqimen, il y a beaucoup de questions. Ilaq ad k-tent-id-nessuter. Je suis obligé, hein. Moi, je reste pas comme ça. Semḥ-iyi kan, asteqsi, Il a ma Fadila, 2 petites secondes parce que j'ai promis, ẓad nekkini ur tteffreɣ ara, je vais poser cette question. Parce qu'il y a eu quand même des gens, j'ai pas aimé leur réaction, leurs insultes sur la toile, sur Facebook. Et je ne suis pas d'accord. Je le dis haut et fort et encore une fois, j'insiste et j'assume mes propos. Quand un artiste n'est pas d'accord sur un projet d'autonomie, ça n'engage que lui-même. Il a le droit de ne pas être d'accord. Il a le droit de ne pas adhérer à tel ou à tel mouvement, parti ou association. Il se trouve que Lounis Ait Menguellet, on lui a posé la question sur l'autonomie de la Kabylie. Yenna-k, tamurt n Lezzayer, mmuten imjuhad, pour moi, je ne suis pas d'accord. Il est libre, il est libre d'adhérer ou de ne pas adhérer, mais de là, certaines personnes, certains petites gens, comme disait justement Dda Mohamed Araf Bessaoud, qui insultent l'artiste, je trouve ça mesquin, minable, c'est une bassesse. Voilà. Tout simplement. Et pourquoi, il a le droit de ne pas être d'accord. Et je suis sûr que Bouaziz, qui est président de ce mouvement pour l'autodétermination, la liberté est importante. De conscience, n tlelli umeslay, yal tilelli tesɛa amkan-is. Voilà. C'est la question que j'ai promis aux gens de la poser, donc voilà. Semḥ-iyi kan, Dda Muḥend, j'ai des réactions par rapport à ça. Ak qqaren, yesɛa lḥeqq ad d-ihḍer akka publiquement ɣef le MAK. Pourquoi il n'a pas le droit de parler publiquement ? Iwet-d di le MAK. Iwet-d di le MAK. Moi, j'ai lu l'article, ur d-iwit ara le MAK. Yenna-d tout simplement, mmuten imjuhad ɣef tmurt n Lezzayer. Lezzayer est indivisible. Il a le droit de dire ce qu'il veut. Mais ilaq ad qqaren, ilaq ad d-iwet di le MAK, ilaq ad d-iwet di tikti-agi tajdiṭ i d-innulfan. Oui, mais il a exprimé son point de vue. Et quand on parle de liberté, semḥ-iyi, moi, j'apprécie beaucoup Bouaziz. Je le compare à Mustapha Bacha parce qu'il est sage, il sait ce qu'il fait. C'est des gens comme ça qui vont tirer la Kabylie vers le haut. Mais mačči la médiocrité des gens comme ça qui vont nous tirer vers le haut. Quand on brave les interdits, Ma ara nečč en plein mois de Ramadan di Tizi Uzzu neɣ di Bgayet, c'est une liberté de conscience ou pas ? Hein ? C'est une liberté ou pas ? Répondez-moi. Donc, Lewnis Ayt Mengellat, il a le droit de dire : je ne suis pas d'accord avec ce projet, je n'adhère pas. Il est où le problème ? Il est où le problème ? C'est un combat d'idées, c'est un combat d'hommes. On est libre de s'exprimer. Oh, soyons des gens libres. Ad nettnaɣ ɣef la liberté, ad nettmettat ɣef la liberté, i d nekkni ad d-izegren à des trucs. C'est injuste. A Dda Muḥend, ak-qqaren, argaz-agi, semḥ-iyi kan a Mass Bouaziz, ad qqareɣ kan les réactions n lɣaci, ak-qqaren, c'est pas un politicien, c'est un artiste. Il a le droit de dire ce qu'il veut. Eh ben, argaz-agi, in-asen, il a le droit de dire ce qu'il veut. Moi, j'ouvre l'antenne, je donne la parole à tout le monde. C'est un chanteur, c'est un poète, i k-qqaren, mais, Pourquoi c'est pas un Algérien, Ayt Mengellat ? Ad neǧǧ Mass Bouaziz. Oh, mais il faut arrêter, il faut arrêter avec ces questions à, franchement, il faut arrêter avec ces questions à 2 euros, hein. Il faut. Ad iyi-tessurfem kan ad d-rreɣ ɣef usteqsi-agi. Mi d-rreɣ ɣef usteqsi-agi, ad d-uɣaleɣ s aḥric n tdamsa, ayen yeɛnan l'économie. L'économie, voilà. Ruḥ ɣef yiman-ik a Bouaziz. Nekkni yettnaɣen ɣef tlelli n uɣref aqbayli. Amennuɣ-nneɣ adif-is d tugdut, la démocratie. Numen s tugti n tektiwin, yal yiwen s tmuɣli-s, yal yiwen s tekti-s. Neqqar-it-id, wa t-id-nini. Ɣas nemgarad di tmuɣli, yesdukkel-aɣ nnif aqbayli. Ass-agi, ḥala di tmurt-nneɣ i nettwali belli ma yella yiwen d acennay, neɣ d amedyaz, ur ilaq ara ad d-ifk ṛṛay-is ɣef tsertit, di tsertit, di la politique. Aṭas n wigad i ak-iqqaren ula d Ferḥat, acimi ara yuɣal d argaz asertan, ad yeqqim kan d acennay? D acu, nekkni ilaq ad nẓer belli deg umezruy-nneɣ, tamedyazt akked ccna zgan d allalen, c'est des instruments n umennuɣ asertan, c'est des instruments du combat politique mené par le peuple kabyle. Ass-agi, nefka-d tikti-nneɣ, nefka-d asenfar-nneɣ, le projet pour un État kabyle, l'autodétermination, d azref n uɣref aqbayli akken ad yefren azekka-ines. Acu i d-nenna? L'autodétermination. Nenna-d l'autodétermination i wakken-nni yal aqbayli ad yefk ṛṛay-ines. D iqbayliyen ara tt-igezmen di ṛṛay d acu n uzekka i bɣan i yiman-nsen. Syagi, Ayt Mengellat d acennay ameqqran, d amedyaz ameqqran, yefka-d ṛṛay-is, acu i iɣaḍen kra n yimeddukkal imi d-yenna l'autonomie c'est une bêtise. Nekkini d acu ttwaliɣ? Nekkini d acu ttwaliɣ? Ttwaliɣ dakken Ayt Mengellat d aɣerman, c'est un citoyen, yesɛa azref ad d-yefk tamuɣli-ines. Tamuɣli-ines, zemreɣ ad iliɣ mgal-ines, contre-ines, d acu ur as-tekkseɣ ara awal. Akken i s-yenna Voltaire, ɣas mgaradeɣ yid-k di tekti, ad mmteɣ i wakken ad tessiwḍeḍ ad d-tiniḍ tikti-inek. Teqqim-d, ma yella yella iɣaḍ-iten lḥal kra ɣef wawal-agi, nekkini ur ḥemmleɣ ara ad ɛandeɣ yiwen ma yella walaɣ-t yecceḍ. Ilaq, ma walaɣ yiwen yecceḍ, ilaq ad d-kkeɣ nnig-s, ad t-ifeɣ. Ass-agi, nekkni nettmuqul anwa ara d-yernun ar ɣur-neɣ. Ayt Mengellat yettxemmim akken yettxemmim. Nessaram yiwwas ad nemlil yid-s, ad nemmeslay, ad iẓer ṛṛay-nneɣ, ad nẓer ṛṛay-ines, ahat ad t-nqenneɛ ula d netta ad yeddu ɣer ubrid-agi. Nekkni nettmuqul anwa ara d-nernu ɣer ubrid, mačči d anwa ara nessufeɣ. Ɣas yenna-d yiwen kra ur yeffiɣ ara fell-aneɣ, mačči s rregmat ay ilaq ad as-nerr. C'est vraiment très sage. Bravo, bravo. Voilà, Fadila, voilà des gens, voilà des gens, voilà des gens qui tirent la Kabylie vers le haut. C'est très sage. Moi, j'adhère à une thèse, j'adhère à une analyse des gens comme Bouaziz, comme Mustapha Bacha, rahma Rabbi, mais ces gens qui parlent dans le vide, il faudrait qu'ils corrigent un peu leur copie. Voilà, amek ara kem-iqenneɛ yiwen, des gens comme ça, quand ils vont aller faire un moratoire, un référendum, sillonner la Kabylie, je suis sûr que tout le monde adhère à leur projet, mais pas en insultant les gens. Voilà, c'est même, ass-agi mi ara nwali yiwen yecceḍ, ur ilaq ara ad necceḍ akken yecceḍ, ilaq ad nwali amek ara t-id-nerr ɣer webrid. I wakken ad t-id-nerr ɣer webrid, ad t-id-nerr s wawal aẓidan, s tektiwin, avec un débat d'idées. Ɣef wayagi i d-nessawel, i wakken ad d-yili yiwen usarag aɣelnaw aqbayli, conférence nationale kabyle, mois d'octobre. 31 n Tubeṛ, 31 octobre, anda i d-neɛreḍ akk Iqbayliyen, tiddukliwin, neɣ tijemmuyaɛ n tuddar, les comités de village, d imusnawen, d ikabaren, d inaẓuren. Nessaram ad d-yas ula d Ayt Mengellat ass-nni, ad d-ifk ṛṛay-is, ad nemmeslay ɣef tmurt n Leqbayel, ṛṛay-as ad t-id-ifk Ṛebbi. Voilà. Bɣiɣ kan ad d-fkeɣ yiwet n tedyant. Yiwet n tedyant, yiwwas xedmeɣ yiwet n temlilit, un meeting deg At Dwala. Mi d-ttmeslayeɣ ɣef tdamsa, nniɣ-d belli tamurt n Lezzayer i yeḥwaǧen tamurt n Leqbayel, mačči d tamurt n Leqbayel i yeḥwaǧen tamurt n Lezzayer. Alammer tamurt n Lezzayer, tamurt n Leqbayel i yeḥwaǧen Lezzayer, tili Lezzayer-agi aṭas ayagi degmi i d aɣ-d-tefka rrkel, ad k-tini aẓet akkin. Imi nettat i d aɣ-yeḥwaǧen, tebɣa ad neqqim di Lezzayer, d acu ddaw uḍar-is. Din i d-nniɣ-d belli, akken s-yeqqar Lewnis At Mangellat, ma d arraw-im, fell-as i tebded Lezzayer. Ikker-d yiwen, winna ur yeḥmil ara le MAK, ikker-d, yenna-k dɣa Ayt Mangellat il est contre le MAK-agi-nwen. Nniɣ-as Ayt Mangellat yesɛa azref, yesɛa lḥeqq ad yili contre le MAK, lameɛna mi ara d-yini awal yelhan, ula d nekkini d lḥeqq-iw, d azref-iw, akken ad t-sqedceɣ. Yal yiwen deg-neɣ, ay akken nebɣu nemgarad di tmuɣli, nezmer ad d-nekkes ayen yelhan deg-s i umennuɣ-nneɣ. D cwiṭ n wa, d cwiṭ n wayeḍ, imi ad nesdukel i yettuɣalen d aṭas. Uqbel ad d-tuɣaleḍ ar... Yal yiwen. Oui. Bouaziz, uqbel ad d-tuɣaleḍ ar tdamsa, une question si Canada, ad k-ǧǧeɣ awal ɣef l'économie, tadamsa, c'est très important. Et, yenna-k ameddakel-nneɣ Hakimi, yenna-k, face à ce régime totalitaire d'Alger, l'autodétermination de la Kabylie est difficile pour l'arracher pacifiquement. Donc, il faut la guerre. Est-ce que nous, les Kabyles, on est prêts pour ce combat ? C'est-à-dire, est-ce qu'il y aura des moyens pour faire cette bataille ? Et merci. Et le lendemain, voilà, donc, waqila han yersa la tenue-ines, yenna-k le lendemain de la séparation, est-ce qu'il y aura un plan économique et social pour la Kabylie ? Voilà. Des questions, peut-être, ma d-nemmeslay ɣef tdamsa, ɣef l'économie, donc peut-être ça rejoint tout ça. Ad t-id-sedduɣ kan daki. Tamezwarut, aṭas n wigad i aɣ-d-yeqqaren, ma nettmeslay, kinin awla di leḥkem-agi ur awen-d-yettak ara l'autodétermination. Tamezwarut, mačči d timtilt i la t-id-nettmetra. Ur as-nenni ara efk-aɣ-d. D ayla-nneɣ, ayla-nneɣ ad t-id-nawi s iɣallen-nneɣ, s tdukli-nneɣ, s yiseɣ-nneɣ. D tukksa ad t-id-nekkes gar tuccar n udabu amesbaṭli. Wagi ilaq ad nemsefham fell-as. Tin ɣer-s, ma d aqaḍeɛ-d kra, yewɛer ubrid. Nekni, lemmer nebɣa sshala, tili nedda kan d lḥukuma, nenza ad nečč am rwan mkul am wiyaḍ. D acu neẓra belli win yebɣan ayen yelhan, ilaq ad yeɛteb fell-as. U deg umennuɣ yecban wagi, leɛtab ur yettuneḥsab. Ass-agi, ilaq ad nexdem ayen i ilaqen ad yettexdem, ur nettmuqul ara d acu i isehlen ad yettexdem. Ma netbeɛ sshala, ur nessufuɣ sani kra. Nekni nenna-d amennuɣ-nneɣ ad yili s ubrid n telwit. C'est un combat pacifique. Ad nwessu ayen akk yellan gar ifassen-nneɣ i wakken ad nḥareb ɣef tarwa taqbaylit. I wakken-nni tiqit n yidim aqbayli ur tettazzal ara. Ad nwet s wayen mu neqqar agraw agraɣlan, la communauté internationale, neɣ azref agraɣlan, le droit international, i wakken ad d-naf amek adabu-agi ad d-yas ɣer ubrid n ṣṣwab. Nekni mačči d wigad yessawalen ar yiɣil, mačči d wigad yessawalen ɣer leslaḥ, d acu neqqar-as-t-id i udabu-agi. Anda nebɣu nedda, ɣas nḥemmel lehna, nessen ad nerfu. Mi ara ɣ-d-yaweḍ yiwen ɣer nnif-nneɣ, nekni mačči d wigad yessusumen. Ifxir adabu-agi ad yemmeslay yid-neɣ nekni yettnaɣen s ubrid n telwit, ma yella yella yezzi-d dima akkagi s uzagur, ad d-yaweḍ wass, mačči d le MAK, ad d-kkrent tsutwin ara iɛeddin i ubrid n telwit akkin, Ass-nni, d abaxix ara yeḍrun. Nekkni ur nebɣi ara ad naweḍ ɣer din. Ur nebɣi ara ad tili kra, ad yili kra n ṭṭrad, ur nebɣi ara tazzla idammen. Nwala d acu yeḍran yid-neɣ di 63, nwala d acu yeḍran yid-neɣ di tefsut taberkant. Nebɣa ad nessiweḍ ɣer tlelli s ubrid n telwit, s ubrid n tsertit, avec le combat politique. Teqqim-d tagi n tdamsa. Nekkni nenna-d belli le MAK ur d-yettak ara tamuɣli-ines ɣef tdamsa, ɣef l'économie. Acuɣer? Tadamsa tcudd ɣer tsenka, l'idéologie. Tella tdamsa tazelmaḍt, tella tdamsa tayeffust. Il y a une économie de gauche, une économie de droite. Nekkni nebɣa ad nili d afrux-nni ara yesduklen ifer azelmaḍ d yifer ayeffus. D acu? Neqqar-d, asmi ara naweḍ ɣer tlelli, ad ibedd uwanek aqbayli, d iqbayliyen ara ifernen akabar iwalan ad yebnu azekka n liser i tarwa-nsen. Yezmer ad yili d azelmaḍ neɣ d ayeffus. Di sya ar imiren, iqbayliyen, yal yiwen seg ugad yettnadin deg uḥric-agi n tdamsa, yettak-d ṛṛay-is. Xerṣum, nessebgan-d d acu i nesɛa d ibaɣuren d les richesses. Nekkini s timmad-iw, ssufɣeɣ-d yiwet n tekti, une opinion neɣ une contribution, semmaɣ-as Économie kabyle, perspective de développement durable. Tadamsa taqbaylit, anegmu imezgi. Anda i nezmer ad tt-naf? Nettwali belli tadamsa ara nebnu ɣer zdat, ilaq ad tili d tin ara yebnun anegmu imezgi, le développement durable. Ilaq ad nesdukel ayen umi neqqar tadamsa akked twennaḍt, et l'environnement. Ur nesɛi ara azref ad nettxemmim kan i yiman-nneɣ, ad neččar aɛebbaḍ-nneɣ, ur d-nettaǧǧa ara kra i tsutwin ara d-yeddun. Ɣef wayagi, nebɣa neɣ nugi, azekka n tmurt n Leqbayel ilaq ad ibedd ɣef wayen umi neqqar anegmu imezgi, le développement durable. Tamurt n Leqbayel tesɛa lxir, tesɛa ibaɣuren, tesɛa les richesses. D adabu azzayri i yeffren akk ibaɣuren-agi. Yeffer-iten i wakken ad aɣ-d-yini belli tamurt-nwen d tamurt n yedɣaɣen, ur tesɛi ara n lxir, ilaq ad tecnum, neɣ ma ulac ad ken-ineɣ ccer, ad temmtem si laẓ. Lemmer d ad nwali ɣer tidet, ad naf belli le pétrole-agi n ṣṣeḥra, idrimen-is i t-yeččan d les généraux, nekkni d aɣ-d-iṣaḥen deg-s ala aḍu mi ara t-id-yawi, ala aɣebbar mi ara t-id-yawi waḍu. Wamma ulac d acu d aɣ-d-iṣaḥen. Mi ara nwali d acu nettxelliṣ di tebzert, di leɣramat-agi kan, les impôts, la fiscalité, ad naf belli ugar i nettxelliṣ nekkni ɣer le trésor-agi n Lezzayer, i ɣ-d-yettuɣalen d tadrimt neɣ d les budgets, les communes-nneɣ d les wilayas-nneɣ. D nekkni i irennun aman i lebḥer. Tin ɣer-s, ma yella yella alamma nenker iman-nneɣ ad aɣ-tṣaḥ cwiṭ n tedrimt-agi n ṣṣeḥra neɣ n lpitrul, nekkni neqqar-d yiwen wawal, menyif laẓ iḥerzen laṣel wala tawant di ddel. Ma yella ma nekreɣ iman-iw ad yi-d-tṣaḥ tunṭict-agi, nekkini aql-i ugiɣ-tt. Tura, tamurt n Leqbayel, ma nmuqel ɣer tidet, d tamerkantit. Tamerkantit s warraw-is. Nebɣa neɣ nugi, akken t-id-yenna Lewnis At Mangellat, imi d-nebder awal, yenna-yas, ayen amɛeqqel i tɣur ma s-tebruḍ yiwwas, a taqbaylit icreq yiṭij yuli wass, ikemmel deg wawal-nnes, ma d arraw-im fell-asen i tebded Lezzayer. 80% n yikataren neɣ isulal, les cadres n Sonatrach d iqbayliyen. 70% les cadres, les entreprises nniḍen d iqbayliyen. Ass-agi iqbayliyen mi ara ffɣen si tmurt-agi n Lezzayer ɣer berra, ttuɣalen d imusnawen, atnan di Lkanada, di Marikan, di Fransa, di tesdawiyin, d imusnawen imeqqranen. Teẓram yiwen n Makuda, yella gar 10 fernen ilmeẓyen i d-yufraren di ddunit, parmi les 10 meilleurs jeunes chercheurs dans le monde. Mačči d ayen ifen i imusnawen-agi, nettmeslay yid-sen, qqaren-d ma yella yella tamurt n Leqbayel tuɣal-d gar ifassen n tarwa-s, aql-aɣ ad nekcem i wakken ad nexdem ɣef tmurt-nneɣ, i wakken ad nessebded aɣerbaz n lakul ara d-yessufuɣen imusnawen. Dimi nekkni neqqar-d belli tamurt n Leqbayel n uzekka ilaq ad tessefrek, ad tinvesti, elle doit investir dans le capital humain. Lsas-ines d aɣerbaz. Mass Bouaziz, moi je vais te poser une question toute simple, hein, et puis ça doit être la dernière parce que dans 5 minutes, dayen ifuk uḥric-agi, bien sûr, yal tikkelt ma tebɣuḍ, lɛeslama-k, il y a pas de problème, tu es chez toi dagi. Donc, temmeslayeḍ ɣef tdamsa. Alors, i tmurt n Leqbayel, llan sbiṭarat, llan iɣerbazen, llant tesdawiyin, des fonctionnaires, llant termisin, llant aṭas n tkubbunay, il y a également des chômeurs. Alors, techniquement, s tinna n tuddsa, comment vous allez faire pour organiser tout ça, c'est-à-dire ad txellṣem agad ixeddmen di sbiṭar, di lakulat, di tesdawiyin, ça va pas être facile, parce qu'il faut payer tous ces gens-là. Nniɣ-d belli ass-agi nebɣa neɣ nugi, anegmu, le développement, yebna ɣef la technologie, ɣef tussna d tmussni. Ɣef Est-ce que vous êtes prêt, est-ce que vous êtes prêt techniquement pour, parce que, attends, c'est des fonctionnaires, c'est des étudiants, c'est des professeurs, c'est des magistrats, c'est des avocats, tous ces gens-là, il faut les payer. Comment vous allez vous organiser pour être au point, pour être prêt le jour J ? Mačči d aɣbel. Wagi mačči d aɣbel. Tura bɣiɣ ad d-zzikneɣ i Yiqbayliyen d Teqbayliyin belli tamurt-nsen tezmer i yiman-is, tesɛa lxir. Ur ttaggaden ara ad as-inin ad aɣ-ineɣ laẓ azekka. Ɣef wagi ad d-qqareɣ belli ma nebɣa ad nebnu azekka-nneɣ ɣef lsas iṣeḥḥan, ad t-nebnu ɣef tmussni d tussna. Taɣawsa tamezwarut ara nexdem, ilaq ad nebnu aɣerbaz aqbayli ara yegren irebbi i tmussni, i tussna, ara d-yerren azal d yiseɣ i teqbaylit-nneɣ. Tagi d tamezwarut. Tis snat, ma yella yella nmuqel ɣer tedrimt, ma yella nwala belli aḥric-agi n waman, les ressources hydriques, tamurt n Leqbayel, ta i yeswayen aḥric ameqqran n tmurt n Lezzayer. Ma 10% n tedrimt i d-ssekcamen waman ara yeqqimen dagi, aql-aɣ ad nxelleṣ ixeddamen, ad nxelleṣ ayen i aɣ-yehwan, wa nebnu tamurt n Leqbayel. Ma nmuqel ɣer trisiti, l'énergie électrique, aḥric ameqqran n l'énergie électrique di tmurt n Leqbayel i ireṣṣa. Zemreɣ ad, ma ddmeɣ kan la centrale électrique n Cap Djinet, d nettat i yessaɣayen tafat i 28% n wakal azzayri. Elle alimente 28% du territoire algérien. Ma muqleɣ-d ɣer lluzin Imeɣras, neɣ tin n At Kufi, neɣ tin yellan di Xerraṭa, trisiti-nneɣ tewweḍ ɣer Tunes akked Lmerruk. Ma 10% n tedrimt i d-yessekcam trisiti ara yeqqimen di tmurt n Leqbayel, nezmer i yiman-nneɣ, ur neḥwaǧ lpatru, ur neḥwaǧ ula d acemma. Wagi, ma nebɣa ad d-nerr ɣef tedrimt. Ugar ɣef annect-agi, aṭas, nesɛa le quatrième gisement du monde en zinc. Nesɛa l'uranium, même le ministère des Énergies et des Mines, yenna-ak belli yella l'uranium di tmurt n Leqbayel. Nesɛa le lithium, il y a même le pétrole offshore, agi atan iban-d di Bgayet. Mačči d les richesses i nxuṣ. Nxuṣ yiwet n temsalt d awanek, un État. Teqqim-d amek ara nxelleṣ akk wigi, atan bedreɣ-d yakan tadrimt ara d-ikecmen di trisiti, ara d-ikecmen deg waman, d acu ilaq ad nẓer yiwet n lḥaǧa. Mi ara tebnuḍ un État, akken ad tettwastɛemreḍ, ad tkecmeḍ en négociation, mi ara négocier nekkni d udabu-agi n Lezzayer, ad négocier ddaw leɛnaya les institutions internationales. Iwakken ur nettwaxdeɛ ara, am akken ttwaxedɛen leɛrac. Mi tennejmaɛ ad d-teffɣeḍ ɣer berra, ad kem-kren. Mi ara nejmaɛ dinna, il y a des mécanismes à mettre sur pied pour gérer une phase de transition, le moment anda l'État kabyle va se mettre sur pied. Xaṭer akka akk i tḍerru, am akken teḍra di le sud du Soudan, am akken teḍra di Lezzayer asmi teffeɣ Fransa, wagi mačči d ayen ara d-nesnulfu. Wigi akka i leḥḥun dans le droit international. Ad yili uɛiwen si la communauté internationale, am akken xedmen i la Palestine, am akken xedmen i wiyaḍ. D acu, am akken t-id-nniɣ, mebla aɛiwen-agi ara d-yilin, neɣ la phase de transition-agi ara d-yilin, yakan tamurt n Leqbayel tesɛa ayla-s, tesɛa tadrimt-is, 10% n tedrimt n trisiti d waman, kfan-aɣ. Uma ma d i yellan, nerra-ten-id akk gar ifassen-nneɣ, iban-d belli U si tama-agi ur nesɛi ara kra n wugur. Yerna daɣen, amar ad tesɛuḍ, il y a des, la fiscalité-nneɣ. Ass-agi nebɣa neɣ nugi ad neqqar belli d nekkni i irennun idrimen i wiyaḍ. Tadrimt ad d-ikecmen di tbezzart-agi kan, s timmad-is nezmer ad nebnu yis tamurt n Leqbayel. Ma d-nneɣ Tizi Uzzu weḥd-s, deg useggas n 2010, la taxe sur l'activité professionnelle, la TAP, qui représente à peine 2 à 3% de la fiscalité générale, globale, txelleṣ Tizi Uzzu waḥed 65 imelyaren. Wagi d la TAP weḥd-s. Mi ara twaliḍ Aqbu weḥd-s, yettxelliṣ, d ayen yeɛnan tabezzart-agi, les impôts, ugar n la wilaya de Blida s lekmal. Wagi d Aqbu weḥd-s. Donc, les ressources financières n tmurt n Leqbayel tesɛa, ur yettagad. Ixuṣ-itt ṛṛay ad d-yuɣal gar ifassen-is. Mass Bouaziz, ad nuɣal ar uḥric nniḍen, une autre émission, parce que lweqt ur yekfi ara, ad d-nemmeslay ɣef la monnaie, ad d-nemmeslay ɣef tutlayt, sur plein de choses. Je te promets une deuxième émission très, très prochainement. Je te laisse juste le dernier mot parce qu'il y a une deuxième partie de cette émission. Ma ulac uɣilif. Tanemmirt tameqqrant, tanemmirt ɣef tinnubga-agi, tanemmirt i wigad i aɣ-d-yesmeḥsen. Ad greɣ tiɣri i teqbayliyin u iqbayliyen anda ma llan, i wakken ad ẓḍen gar-asen tagmat d leqder, ɣas ma yella umgired di tmuɣli, yesdukkel-aɣ nnif aqbayli, ur ilaq ara deg uɣfal, ad as-nini belli ulac d acu ad aɣ-yaɣen ɣer zdat, acku times la ɣ-tettett, ma yella ur tt-nessexs ara, ad teglu yis-neɣ. Nnger mi ara d-yaweḍ, ur yettferriq ara gar uqbayli d wayeḍ. Am asif mi ara d-yeffel, aqbayli d-yufa ad t-yawi d asfel. Ɣef wayagi, ma neddukel ad nedder, ma nebḍa ad nenger. Bɣiɣ ad asen-d-iniɣ tamsalt taneggarut, ur ttagadet ara, ma yuɣal-d ṛṛay gar ifassen-nwen, tamurt n Leqbayel tamerkantit, tesɛa ibaɣuren, les richesses-ines, d acu, abaɣur amenzu, la richesse tamenzut, d kenwi s teqbayliyin d yeqbayliyen. Ǧǧiɣ-awen talwit, iḍ ameggaz, timlilit deg unnar, i wakken imeṭṭi n lqerḥ ad yuɣal d imeṭṭi n lferḥ. Tanemmirt-ik a Mass Bouaziz, ruḥ yeslam Rebbi. Faḍila, tanemmirt-im. Awal n taggara. Awal-im. Vas-y. Ad d-iniɣ i Mass Bouaziz tanemmirt-is s tussda, t-iḥrez Rebbi, aḥuddu, aḥunnu fell-as. Tanemmirt-is ɣef leqdic i ixeddem, u les jeunes akk i yellan deffir-s, ad sen-nini afud igerrzen. Ncallah tamurt n Leqbayel ad taf iman-is ar zdat. Wa yebɣa kan ad d-iniɣ a Dda Muḥend i yimsefliden, widak ur yeḥḍiren ara tadwilt-agi, ad tt-skelseɣ, ad tt-id-rreɣ sur YouTube. Ttkel fell-am. Voilà. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa a Dda Muḥend. Ttsellim ɣef Nna Wiza, ad am-wac ad kem-thedder. Tanemmirt-ik. I wigad mazal sɛan isteqsiyen a Dda Muḥend, yesɛa Mass Bouaziz le compte di Facebook. Bah, ad d-nuɣal ɣur-s une deuxième fois, y a pas de souci. Ncallah. Tanemmirt-nwen a Dda Muḥend, ǧǧiɣ-awen lehna. Ruḥ yeslam Rebbi a Faḍila. Ar tikkelt-nniḍen, ncallah. Merci beaucoup. Aḥuddu, aḥunnu. ABS Media Demo. Iya, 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 iya.